In this update, former Defence Minister Ron Mark says it's not clear how New Zealand could meaningfully support reopening the Strait of Hormuz. The US has formally provided an initial plan to New Zealand for the government to consider. Foreign Minister Winston Peters says more detail is needed. Mark says our Defence Forces have reduced capability and he could only see us helping with aerial surveying. The economic impact of conflict in the Middle East is yet to put a dent in ANZ's books. The bank's posted a $1.2 billion net profit for the 6 months to March. That's up 2% on the 6 months prior. It also saw loans lift 2%, deposits 4%. But Chief Executive Antonia Watson says the next half year is likely to be a lot more variable. 5 months of the 6 month period we've just reported, we thought that things were getting back to normal and everyone was getting a bit more positive. And now you look at consumer and business confidence, it's tanked pretty much. One New Zealand says a widespread internet outage this morning was caused by one of its technology partners. 90 cell towers were taken down by technical problems, leaving some in the South Island and Lower North without service or internet. One NZ Chief Executive Jason Paris says the issue was caused by a bug in one of their vendors' software. When we found out about it, we tried to roll back the update that we'd done, but unfortunately we rolled back the change, but the bug still stayed there. That was the known issue from this technology partner of ours. The outage also affected 2 Degrees customers. Hamilton City Council has paused putting fluoride into the city's drinking water supply following an issue at the Waiora drinking water treatment plant. It's estimated fluoridation could resume in 2 to 3 weeks. That's news. In sport, the Hurricanes are ignoring the form lines ahead of tonight's Super Rugby Pacific derby against the Crusaders. The Crusaders have a 5-win, 5-loss record so far. The Hurricanes are 8-2. But Canes coach Clark Laidlaw says they're preparing to face the defending champions at their best. Highly surprised if they played poorly against us up here. So, we're preparing for what we've looked at. We've analysed them same as the other team. We would expect them to play well in a Kiwi derby. The New Zealand Warriors have joined the chorus of NRL sides. Upset players who signed for the Papua New Guinea expansion side won't have to pay tax. Warriors recruitment boss Andrew McFadden believes the tax-free benefits aren't fair. That is sport. I'm Raylene Ramsey. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. DJ.
Fatalofa ma faafeila I le paia maulunga o le tātou tino o whai o mau mai le tātou porkalame maise o le tātou tautua. I le nei fwoi vanga le fianfia ma le tātou porkalame maise o le tautua whaawau pēa. Le Radio Samoa Flimi Vitolu a mo le tātou porkalame o le nei fwoi aso whareile. Via le lofa maranga lei o le tua. Whai o na teita ina mailo tu soi fumanuia le ngata fwoi lolo matawola. Ia mo le whaawawino whiau mangaruenga maise ai o tiu te whai ma porkalame whaanga solo. Ya whapena fo'i ma o onga le whanau lea ua tawalunga mo le neiva yaso vi ia le lofa malanga le leo le tua I lana tausinga maise o lana leo leonga ia te tātou ua mawhai ena whamaina whiau mangaluenga maise ia o nei fufuanga pe o na masani ei le tātou o tenuu I le nei fo'i vai yaso whatalo whātu I le whaafonga tāpua I malo le soifua maruia malo fo'i le ngā lulue malo fo'i le whaamalosi tawatai ia I whia mngaluenga pi o na masani ai. Tāpua inga nei ta mama nei tina mātutua whaatalo whātu leawa ma le whaanoalo. Malo la soifua manuia ia te o tau. Bia le lofa maranga le leo le tui le na tau singa. Maiso la na whaamalo longa ia te o tau umalawa. Ia umwhai fo de tātu au limba le nei aso le fia ma le manuia. Whaatalo whātu I au na tutofia le tua. So o se whata whaitaulanga ia pi o na maua mai le tātou porkalame. Malo lava le soifua manuia, malo foi le onu sai, ia I tiu te whaia maise, ia o le ngaruenga le atua pi o na tofi iai o tau le atua I so o se nuu, so o se atu nuu, ia ma so o se kalesia pi o na maua mai, le tātou porkalame le nei foi vaenga le fiafi. Whatarofa foi pantele ma pantele te mai te isa monike malo le soifua manuia, Whapteile lofa malanga le leo le tuila o tō fwoi mata whaioi. Tiu te whai a maise o le whianga I fwoi ma le whaiwa le te talo. Ia manuia alo matama whanau o le tātou o tenu. Ia o lo o whianga I ma whia mga luenga pei o na masani ai. Whatalofa tu fwoi a whianga epkopo malanta so swani. Ia maise fwoi. Ia so se vaenga pei o na maua me le tātou porkalame. Whapitoa lava le whaafeiloa I nei au na te tofia le tua. Whaiwhiau tāla ia maise o nei missionary. Whapena ona ofoina lo latu tautua au na I le atua malana ngaruenga. Ia ina ia tala iatu lona fina ngalo awania nganga se tele ia e faa popo mai le ngaruenga le atua maise o tutono o lana ngaruenga. Ia ina I whapena ona li iai le atua I so se mea tātou te whaia o le mātou te talo. So se atu nu o lo whapena ona tu tala I le fina ngalo le atua missionary. Ia ma so se whaiwhi au tala I o mauma le tātou porkalame pui manga le leile tua ia te o tau. Le ase teimi whapena na tue taliu mai ai, ia fo I le vi inga, ia ma le whamanui le tua. Ia meise le lo le tātou tino, mauma le tātou porkalame le neia fiafi, ma lo le soi fumaruia, tātou tino o whaimalanga mai le tātou tino o Samoa. Moko kau mai ua malulu le mea, ewa. Malulu le mātou tau nei le nei fo ia vaitemi ono le ua iai tātou le tau malulu pe o ni iai ia le amatanga o le nei tau sanga kako karangoa ni kausanga le waso mo moringi yo me makau kia le o kako paku wale o kako o mai le limo masina ia o le nei tau sanga koe kasi a afar kausanga ia makako wha ngā soro koe foi le o ngā kokongu marika walunga I foi o le lua o luono awa pia sa enga lue ni aso malunga lue Malo le fa malo lo si lo se mea whaingo fielo wala usu I whi amunga luenga le tai au. Avi ia le tui le ola malo su tātou maua. Ia wha awa wai whi amunga luenga. A mai se la toro wha penau na ngafa manai whanau. Momori, ka penga le lunch, koe piki. Ia ma koe momori le whare malo. Ta ua telefoi la o tomu ta whaioi. A mai se la tonga luenga whai pea. Ia wa alo ma whanau le tātou tiru. Pe ona mau mai le tātou porkalame. Lus for 5 minuta lo tele tu la ono male tu radio Samoa os fuli mai vatolu amo le nei foi vanga la fiafi ya male tantu tu musika so fifle wala fo mana vanga luenga ya ma por kala me fanga solo ina o tu taula le telo fi am luenga sa fi ngai male tantu tu o se tala fi mo le sautina e se full cash prices da lima se lauta la mai le Digicel e te anga va ai pe ala fo so se le ni tolu se lauta la pe slia tu foi mai New Zealand ma Australia ngai le my cash ale Digicel I Samoa e mo fai foi ona maualu a vanoa pe a lafo sau tapa lus futala pe siliatu mai falo loa supermarket ma pamu pe nisini ole a fai ele se ile asfraile aso valu me e ya inga ole reifa abitoa maru e telele o sautina mai le Digicel. When you shake up
Leo tula mai le tātou te mile wanti luas fulono minute o te ali tula e ono. Musika mo le manawa ngaluenga o ka koua on. Fai le mulo sai lunga la wala. Anu sa anu whare wha mo le mon. Si fonga mantango fiole na so so ya mo fa wolo to ma komiti manisi no fatunga mo tanto le nei fu vanga la fiafi ya male tau tu al radio Samos Filipe Vitolu amo ina wa afatonu le Julai ono a on le ifanga solo ina tanta musika mo le mana vanga luenga kako wo ngora wana pole ase kala me la wana por me wo ngingiva fa solo a kolo ma fo fa le pisi nga wo pisi ai anga ke fia va veru le fale va ai la le ia a le tanto se e tilunga la wala ile nei ya fiafi e lau tilo le la wa mata mai ile vaenga le papakula matata tata takanini fai mai o le makua i pisi fa solo a kole vaenga le na te afa pe o naite ui atu i yamato i manreua fa nga solo atu i takanini alu atu i papakura vaenga na le wala le fai lo mar vaenga le o le pisi
ngai mele malava lele fai fo si pisor vanga na lono winga fai le mu lo sai lungo le awala o fo te nau tele te fia va veru le fale ia e vai lo saunga le mu la velo lo tavale fa le tonu mo le fai ungo le nei fo vai aso fio lolo le aframe I fia fo mahanga ila watu le mahanga drive nga solo try nai one hanga ia manisi na vanga le fai tu le na la fa me le fio lolo la mingoi ia no winga le mingoi kele ngai mingoi le mula ngai pisilunga le motorways le si vanga le aframe le tato I Mount Wellington fa nga solo try Civil Park al watu lunga inai pen rose le ngata fo ile GI vaenga na le fai lo mai ia fai si pisor vaenga na poloka ile nei fo vanga le fiafi south and motorways la fo fai mai o la fo poloka ia ai ile o masau tele le alu le motorway no winga ia o la mingoi ngoi le mu fai lo ia te o lo pisi fai le mu lo sai lunga la wala lunga le tanto wala lo papa le fai lo mai ia o la seki lunga le tanto wala lo papa la fai fe lo pisi vaenga na la fa pete o ia tu lunga wala lo papa fa nga solo atu ngai I North Shore ma le na fai tu ia na fe lo watu pe ona yai le nei fai vaenga ole fiafi malanga lau tavale fai tu le west fa mai ona foi le lei me o mai lunga le tanto wala sei vanga na ile uia tule I Hiu Sparrow fa nga solo 29 Titirangi New Lane ma vanga le na ya le ngata fole Cowston le fai mai ngai le le solo nga le feo inga tatu tavale ile nei fo ia fiafia pe ona yele tutua ale radio Sam o se frulima Eva tolu amo ya paulona vanga le tawai to ile fame o le PC ya ai o solo nga le lei tatu fe malanga inga tavale ya ina ua mai afi au nga luenga le tatu tenu ile nei fo vanga le fiafi fautuanga fa auro mo tatu va ilo sanga le mu fai le mu lo sa ya le ngata fo ile o le sawa fa tapula ina tatu mo li fa penale kolosi ya wala va sanga le mu mo tatu au tatu yai ile fai ungo le neva yaso fi au mga luenga also reporting a mota to lunga la wala nei fo vanga la fiafi ya mai ile tanto por clame fantalo fana ya tanto wo mapa anga pi ona mau mal tanto tutua sina leo lunga le tanto YouTube channel malo le sei fo maria ya uso ya fa fo wina tan yelo lunga le tanto Facebook page fatalo fatu fa fo wina malo le sei fo maria le nei fo vanga la fiafi ngalu et party malo le sei fo maria fa taile fata simale nei fo vanga la fiafi kia anamika manor si fu manuia fu wiki enia te o mana ainga fa tele fa tansimai Olivia Laupola manor si fu manuia Olivia fu fa unga neva yaso I fa ngalwenga meso por kala me fa nga solo nika tupai so fu manuia nika ya fa mo fu sa manuia fa ngalwenga neva yaso manor lava lo sai ya le ngata fu le fa talo fatu ya le mafa fiti sawa pati le mafuta maisini au setalia ya fatano fatu atatu yesini ya stani fatano fatu se uso ya fiu ale atawa tala paunga le mau mali tanto por kala me fatano fatu so ya fatele eva maidini ya fiafi Olivia la pola manor se fu manuia se uso le pepe yoane tinonga tano fatu ina to ina ya lo fatu mo le uso fatano fatu simai ile nei fo ia fiafi tanto musika so viviloi male tautua le radio Samos Fulima Eva tolu amo se sei tuli atu le fa finelea se sei tuli atu peielekea se sei tuli atu le fa finelea se sei tuli atu peielekea se va
Se vai, vai, ai, le me alea, ua tupu mai, leva le pofe asai, ai, fia iloa, fese moe, ai. Se, i, tuli atu, le fa finelea. Se sei tuli atu, sugava, oita neila, amore, aluia ilo aiga, tausilau toe aina, ua vale apologa, toe sue, se sia uo, lene ua mautinoa, tosina isi, tamaloloa. Tuliatu, le fa finelea. Se sei tuliatu, beielekea. Se sei tuliatu, le fa finelea. Se sei tuliatu, beielekea. E ale na nai musika le na mo tātou le nei foi vanga le fianfi male tautua. Ale Radio Samoa se furu lima iwa tolu a mo kulisi finge pe peke la ko la e faisinganga malo longa io e ka ilo fo ilo pisi au ngaluenga malu le lava ia ngaluenga ia pe kukusa male le lava si finge ka pe nganga o ka maiki ia mal sa ve unga langa Facebook. Va pe le lava il fingol ka ngambia mal ka pe nganga fale a ya le lo la le lava sa ve ulunga sa ve ilalo sa ve Atalo watu tatu porkalame sa uso ya le mafafiti sa wapati. Malo leva le ni amfiafi musika mlemana vongaluenga. Wai mai lo tina ya ita. Sole fa logo taliga tailo. Wai talau toina. Olana pupula wa peyo se afi. Wow, so I lo utagi o te loa. Wow, le usitai.
Fai mai lo utina yaita Sole fa lo kotaliga Tailo Waita la utoina Olana pupula wapeo seafi Wa uso ai lo alo itagi O tailo Wa ole usitai Alana fafi fianga Sophie Floyd mo tatou le nei foi vanga la fiafi male tautua le Radio Samoa se fululima Eva tolu amo ya matanto musika wana mo le manavo fe amnga luenga ale tatou tinu ufata lo fantu le lua ya lilu isa foi mono ayu malol se fumuia tina nga wang fa tele fanta simai ya le ngata foi le fata lo fantu tiresa ene lungo le tanto YouTube channel le mafa fiti sawa pati malola versi fumuia ile ne ya fiafi Fai mai lava la to e mana o ile show Saulo ala ia le matu ai so Siva mai siva ile manaia Alo io fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mataina Io tanno no mea uale olelea Auele au laiti So mai ele tuisi Milo loutino masi ove pe si Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili Feliuliu ai solo Peise alu ole maligi Siva mai siva ile manaia Alo io fai va o mali e mai le musica Si eu tino e va vai e se le mataina Io tano no mea uale olelea E se lo fomi, pe si vale uosi E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli Fusi ma ola o paga e fa a fesaga i foghi Oia ole au kuoli Wa pe oni temoni Se mai loa Ila usiva Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga ono mea lo sei fai malawi toa Lau mata ata ua toa Siva mai siva ile manaia Alo io fai va o mali e mai le musica Si eu tino e va vai e se le mataina Io tanno no mea uale olelea E alana nai fa fianga mo tatou ile nei foi vanga le fiafi le mana vai o fe amnga luenga le tatou tinu io ka ko le nga io kwale musika fe la va se vai ngol ngila lo langi nga ke ai fa mo me nga le nga me fa era nga ka foi le ya fa nga solo kwa ka ko musika nga ke fai va ai ko la mku ka foi le pole sa ku ka fa nga ka nga ke mingoye se ki al kamera nga umanga e fa maruskingo
ia ka mau le langi la waro lom ka ko. I know you don't care. I know your perspective has changed. The times we spend together are not the same. It's like I'm dark in your perspective. Have you forgotten my love? Have you forgotten our promise? Is this my sin that you ignore me? Tolo minuto le torna tale le July fitu tal fitu tatu tala mo
Lona te whaasara la wina le nei fwy vanga le fianfi. Ia, mai sei, ia, pe a whapena misi mai a te oe le tau le valu le tai ona lila. Sifuru ma le lua, ia o kepa pole, ioi, e umalonga solo roi maka. Ia o kangarole, o omia kumo o ka kukala mai sa mo te whaalongolongo mai te whaafofonga iai. I mea na tutupu I lau whanua o le tātua tinu. Ia pe a tāle fitu o le nei vanga le whiwhi. Ai whaawau pēla o kukanga e whai. Ia ma whaawau o ma whaukawhio lai po o whiasi kula lo langi o i o ma whauwhaunga. A tina ma Cecilia. Ui, tālo Cecilia. Ioi. Ia wa e kaungu mai o le o kako le i kūpā o wosi. O tina ma Luisa le whaavevesi mai au ngia fiafi. Tio Falongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalo whelo tātu o tino urua I aso le masina fau o me o tātu mafuta tau alunga o le ngā ruenga usi mai alau whaafonga. Wa manino nei le whina ngalo le fionga le sui pā le mia o le tamai tai min star fo I o tupe. Mafu anga utu o le sila sila ai o le malo. E whaia ni teu teunga le tū la fono. O lo o faa foi a I le pulenga o le whale tupe tu tono o Samoa. Ina ua au mai ei whala ua I tele sona fina ngalo. E ala I se pepa o faa matalanga. Wa faa ilo ai le fionga I le minsta le fionga muripola ana rosa ale mori o. O le tausanga I lua whenua tasi. Na sile sila I le malo ni teu teunga e mafua mai lea. Ini atu ngalunga I le tofia leo sui o le komiti faa tonu o lea whale tupe. Faa pea I mataimi o le tofinga o se faa tonu. Ma mata upu e tuso le ngā ruenga manino o whaai unga whai. E whapea maile minsta, sā la ngai ni whono tanga ma le mta ngā ruenga o tupe, lea e whaafoina le tūla whono e whale tupe tūtu tono Samoa. Ma o ni whono tanga, sa a waile ko vana ma le sa avea malo i asile le malo I le nā taimi.
Whalia le minsta o tupe le teimi nei, o lo umia whaatasi le kovana o le whare tupe tūtonu o Samoa, isi to finga tā ua e au fiai, le whaatonu o Pulenga, tei fono o le komiti whaatonu o le whare tupe, tei fono o le komiti whaatonu o Pulenga ma le tei fono, o le komiti su e le whare tupe. Wa tere tausanga o whaanga solo mai le whare tupe tūtonu, i lunga o lea ala fua, lea sa tu uli mātu wai malo si anga te tele, mo le vainga ma le whainga o whai unga onga i se ofisa se totasi. I se wha upunga whainga o fie pe o na whai lo lava ele minsta. O le nei fetu na inga ma le ala fua, e wha tu lai ma yeini fe sili ma ni atu nga lunga e tusa o Pulenga le lei. Mo se wha ta inga, a whai e tu lai mai se mata upu o solia ma fiai le wha ngā solonga o ngā luenga. O le komiti su e pole audit committee, lea e tei whono ai le kovana, e whaia le su e ngai lalo se whaatonunga le komiti whaatonu, lea fo i e tei whono ai le kovana. O lea tu whaatasinga o tofinga ma ua whaailoa le minsta, e atangi ai se manatu e whaapea o le ofisa lava e tasi, o loo ia umia ma tu inatu le pule ma whaatonuina ngā luenga, a o lea foi, o loo ia to e va ia le whaatinoina o ana ia lava ngā luenga. O tau le tūla whono o lo whaatala no nei, o whaalia le minsta o lo sa ili ai se awala, e fo i ai lea tungalunga i ala lea i le whaata o toatu, o se ala fua maoti e tu mawa vai ai le pūlenga whaatonu, ma le vainga o ngā ruenga. O le tautunga lo whaatula i atu nei, ina ia tō fia se tasi tū maoti, e a vea matei whono o le komiti whaatonu, e ese mai le kovana. O lo matua whaataua i nei tautunga, le whaatuma wini o le tūma o te o le whare tupe tūtono o Samoa. Ma o nei te uteunga o lo whaatulai, ina ia sanga whaamalo sia le whaatua tuaina ma le talitonuina o le whare tupe, e ala le whaamalo sia o Pulenga le lei, ma le malama ina ia o ngatasi ma Pulenga le lei o lo wha o ngā, ma whaafoe ai whare tupe tūtono o isi e tunuu o le tau Pulenga. E whaapea fo i le whaata o tonga o Pulenga o whare tupe tūtono o tunuu tua oi, e peo Australia me New Zealand, lea e whiriwhiri ai ele minsta o tupe se tei whono tūma oti, e tei ia le komiti whaatonu. Ai o le kovana e tū mau e vaia Pulenga ma le tau aveino o tiu te tūma oti o le whare tupe, ina ia tū mawa vai ai le Pulenga ma whainga whaavai le whare tupe tūtonu. O lo iai fina ngalo e whaapea a tō fia se tei whono tūma oti o le komiti whaafoe, o le aono a fia i whainga whaaporkiki. Mo whaalia le minsta e fia whaamanino mo le sila fia le tunu lau tele, o le tofinga o le kovana, e whaia lea le ao le malo, i le whautuanga le kāpeneta. O lo na winga e peo na ia whaamatala, ua leva o na iai le sao le kāpeneta le whaatotonga o ala fua mo le whainga o nei tofinga. I lalo fwoi o teuteunga o le tūla whono, o lo puipui ai le whiriwhilinga ma le tofinga o se tei whono, e ala i se whainga e manino le whiriwhilinga, e fua lea i le angawaa ma le tomai, ma e whiriwhilia se komiti whaapitoa ma le tū maoti e to tolu o na sui a wai. O lo whautua ina le malo tātu o tunu o lo tele, ona o lo te tala le avano e whaatala no aile nei tū la whono ma ona teuteunga. Ona o nei teuteunga e tasiro na autu, ina ia mauti no ale whaangai o ia peo le whale tupe tūtu tono sa moilo na tūto tasi, e whaavai le ilunga o Pulenga malo le lei, male malama mo le manuia o tangata uma o Samoa. E tolu no fuanga lo whaatino aile ua unanga le Pulenga o le tine mu mga luenga la vea ai, i teimi o whaatavlewe whaafose i tonu o le tunuu. Ua manuia le foa i le malo i Apani, e ala i ta vale whaatino aile la tūtautua. O le no fuanga tūtonu o le Pulenga i Pia, o le no fuanga le tū malo a ana whaapea maota i savai. E lua ta vale veni fau e se furu whaana foa, ma se piki apu fau foi, ua au mai e lea malo anga le lei o se foa ina wha mautu i le whainga paanga i Apani, ma lea Pulenga i a November le tausanga o mawai. Stasi leo tautua e mana o mi ai ta vale e lātu ngā luenga, ia maua whetau i le lei ma le foai. Ai o le whautuanga masani ia puti ma va ai le lei a wai le tau ngofie. E tolu se lau 5 no afe 5 se lau 2 tasi tā la le tau o ia tā vale fau. O le sui o le malo i Apani i Samoa na ia tau au atu i le ministala lango o le Pulenga o le tine mu. Whapea ngā luenga la vea i teimi o whaavlewe whaafusei, lea foa i tāua, ai na mori mawina le Pulenga ma le ufai ngā luenga o le Pulenga ma sui o le malo.
O le tautua matavela le fionga ngā tolo ai wha ana Dr. Tiliana Muato mata awha masanga i le malo. E ala i ona to mai le ngā luenga wha whaia onga, wha pea isi tautua na ia wha tino mo le malo mo le tātou tunu. Na wha tino ai ona toe sauninga i le wha alo alo mawalunga le malo. Na ufi ailo na sai le tanga vai po le fua o le malo tuto tasi. Ma tau ave le vasenga o malu o le malo lo na sa. Ilona toe sauninga na a waile fionga i le ao le malo ma le na masiofo. Wha pea sui o le fono sui tofia, ma le au mau tofi o le malo. O na toe sauninga sa wha afoe. Ele laulau o tai o le kalesia wha aputuputonga kerisiano Samoa. Wha pea le fionga i le sui pā le mia na whea ngai ma le mori mau o le malo. I le soifua tautua o lea tina o lea tunuu, wa ilonga na ngā luenga na au nai le malo ma Samoa. Mai tau sanga lua ota si o, i le lua ota si pitu. Sa ave ai masui o komisu e sua ese al malo. Na ave a fo i mapule a onga, mawhai a onga le University a Samoa. Se ia o, ina ave a makonsale wa o onga, i le lua ota si lua. I le lua o lua. Mali tau sanga lua ota si wha i le lua o lua tolu. Sa avea ma presidente wha vai o le uni o tangata whainga luenga Samoa. Mali tau sanga lua ota si ono i le lua o lua. Sa avea ma taitai fono o komiti whatonu o pūlenga o tu spasi ma whailonga tau waloa o Samoa. Mali tau sanga lua o i lua o lua lima. Sa avea ma komisina o le komisio ngā luenga le malo. Ma o ia foi o se sui o le fono pa ta fatolu o Samoa. Mai le tausanga lua ota se fitu i le lua o lua. O le oto tonga lea o matatia sa ausia ngā tolo ai. I le silia ai ma le 5 tausanga o lana tautua. E au fia ailo na sao i le University o Samoa. E tauala i le a onga whawhai a onga. Le whawaina o le uni o tangata whainga luenga Samoa. O le Samoa Workers Congress. O lona sao i a onga le Pasifika. O lona sao i tangata whainga luenga i le atunuu. Ma le mawae o lona sao i le atina eina o le atunuu. I ona tapa ese. O le ala lea, na whina ngalo ai le malo e whae ina atu ia ngā tolo ai. Le pine tawaloa mawalunga Samoa. Le polo a inga papaanga Samoa. O le companion of the Order of Samoa. I le tausanga e lua o lua tolu. O le langi soifua lea o le tautua. Wa ni wali ngā tolo ai. I le malo ma Samoa ma tangata ai maise le Pasifika. O lona sao wa utupulanga ma ua tau le ai ua funga mata ngō fiel whanua. O lona soifua au auna o se whailonga wa aia o le tautua le whaalongolongo tinga e tā pena tupulanga Samoa ina ia o ina le lei. Se sao ina atele. Ai ma eu fo ile filinga ilona tai matali e o whana o Samoa. O tau nu wai le upu e au le ina ilawa tamaita. O ngā talo ai o se mea alofa mai le atua le fina wina o wano tutusa mo tina matamaita. O le ala fo ilea na filifili ai le afionga ia ngā talo ai. Ele tausanga e lua o lua wha. Ma avea ma se tasi o toa tamaita. Ua ilonga lana tautua. Ele se itia wa wano tutusa o tina ma tamaita i to tono le malo ma Samoa. O le efa ia o masui o le afionga il pale mia ma le tatau malo. E momoli le anganga al whaftai tele. Ele tautua ma tabela ale afionga ia ngatolo ai. Lawa fionga to mata malenofo alu paftai tawata. Ololua vaa na foi fatasi mangatolo ai. Awale soifua tautua mo Samoa. O te taofi e faa waupea ele whanau. O manuna e
tau talaso mo le lumana. Na whata I leo so mātou leo, ia wha loto tele ina, e ala I le wha maa whanwhananga le angang pa ia la o fionga tau mata, ma le nofo alo. E wha pia fo I a inga, o paolo, mangafa, ai mai se I la tau o lo tangi mai ala. Le wha manatu le fionga le atua, tātou tele wha noa noa, wha pei oe o le aise wha moe moe. A wao Yesu Keriso le li o le totu. O le tātou wala lea, I le manuia I whaavau. Tau ina ia tāwhi mala le malanga ngā tolo ai. Ia utu foi le loi whafonga malingi I le paia o ainga. Whapea le tamai a tau mata ma le nukuan. Ia manuia le tapua inga la ua fionga I le au malo le malo ma le masioko. Sui o le fono sui tofia. Papea le paia o tāwhatolo le malo Samoa. Ia manuia lau sunga taitai o sauninga. Ma le paia o le nei whala potopatonga. Soifua ma ia manuia. Le fionga le sui pā le mia, le fionga muripola ana rosa ale mori o, I se vaenga lana mori mau wha le malo. E tu malo le fionga ngā tolo ai wha ana Dr. Tiriana mua to mata a whamasanga. Wa fitu se furuvalu tau sanga, olo na soifua. Wa fea sa moe le nei vai aso le tamaitai ilo tau veina le pale o le tau sala o le kelope, po le Miss Global, o le tau sanga e lua o lua lima, I le wha moe moe o ia na te wha pale le tau sala o le Miss Global a Samoa, I le po le astona I nei. O le company telefoni o le Vodafone Samoa, o lo lango malosi I lea tau vanga e peona sa ave ai nisi o tau sala o le tunuu, ma sui o Samoa I le tau vanga o le Miss Global, ini tau sanga I le I mamau te le atu. Le ana mawalunga ai le tau mawhainga na o I ai le tamaitai o Heilani Beryl Kurubu, ma Nicolina June a kui. E valu sifuru atunu o lalolangi a wai le tau vanga tau sala, ia mao le atunu o Thailand o le a whai ai le tau sanga nei, I le masina o September. O le manaia events o lo whaurulu I le li ilo yasinia, le sunga le a tau o le Sir Jerry Brandt, o lo whengai ma le tapenaino le tau vanga I sa ili ai se tamaitai o le atunu o Evea, ma tātou Miss Samoa Global, a wā le tauvanga tele o le nei tūsanga, lua o luono. Manuia tele le whai ungo le vai aso, soifua ia. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Wa tu la mai le tantu te mila wanti le nei fia fis fulma le 5 minute o te ai le tu la fitu le te volunga ile na ia o le te fa sala la wino tantu tala mai sa mo le nei fia fi pe afa pe na misi mai te oi ile town valu le town le la mai se le tu la fulma le lua ia o le te mi mulmuli le napi o nei le nei vanga la fia fi ia os mero fa forse tantu se tu por ase tu lango ia se report o le talo le tau mo tantu le fa ungo le nei fa vai so. Tano tamo tanto ripoti mal ofisa va entau au kilani se fulu male fati kirilo na manu lule o balansi ba ye tanto le ne fu vanga la fiafi lus male tasilo na mafon fana langi le lele tano tamo tanto le so ya mai la varitai au fa nga solo mele woli ya fie mle tulango la fiafi pe on yai ya lo na malu le na fu mal fati kiripi on yai le ne fu ya so froile aso antai fa mawina tu mau pelo na malu mo tanto ile se fuma fanti geri palasi melo na mafan fana se fulma leva
Ma ia le langi le lei o le aso atai au pitai o le a iai nei pua o la iti o le a fia le talo tau mo tātou le aso atai au. Panga sono tu le aso sa la se furuma le fitu lona malu, lua se furuma le tasi lona mafunfana, langi le leifo le talo tau mo tātou le aso sa, maise le aso ngafua se furuma le lima, lua se furuma le tolu, langi le leifo ipe o ne ye le talo tau mo tātou, ile fai ungo le neifo i vai aso. Sauni sau whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa le whamawina, lona vevela i le masani ei tātou lua se furuma leiva te keri le vevela o Samoa, lua se furuma le lima lona maua lalo. Ia wa amata ona toe langi ni leile tau mo tātou Samoa le aini la pata inga pe o ne iai le talo le tau, ia lo solonga le leime uma pitai, ia le afa penana te ulu wa vasoleni tibunga niso teimi, ia ai ua langi le leile talo le tau pe o ne iai le so. Tele lava fo ina la pata ia le telo vaengo le tātou tunu o Samoa, ia pete iane le ua faa le aonga ina le telo la pata inga, vanga na ine timunga te ulu wa vasoloi, ia pa fa pena sa anu sau whainga malanga mo Samoa, ile fai unga ole nei fo i vaiaso. Ngā tei whalo le tātou atinu au kilani, luas furmareiva minute, tāli tūla tasi le valuanga le poa nā nei, o le awha pena o na pē mele ngā tei whale sua te tui mo au kilani, ia ile tāsi furmareidua i la wudu le aso a tai au. O ne hanga le whamawina i le valu minute te ali tūla e se furmarelua, ile awauli sua ngā tei whale, ia ono minute tāntasi ile po la whapenana tue mou mali e tuele ngā tei whale mo o ne hanga. Mātou nei manu kaule whamawina valu minute te as furmarelua, ile awauli na leilana pe mer ngā tei whale sua ile ono minute tāle tasi le vavea nanei. Panga solo mai le no whango muri wai pinti le whamawina, ile se furmale wha minute te as furmarelua ile po ana po, ia na pe mer ngā tei whale sua ile awauli na leilana le afa tonu se furmarelua, ia pe ona yeile ne fuvango le fianfi. Ka le no whainga whaiva langi leile sofa penata au whanga solo tu le sa songa fua ma le solua, ia o loo whamawina i le langi le lei o le tala o le ngate whale mo tātou por ka le no whainga whaiva, ia pe ona yeile whaiunga o le nei fo i vai so. Tala na o le tau mara ngate whale o le tātou tenu, ka le no whainga whaiva, report te mailo ofisa wa ai tau, ia mo tātou le nei fo i as wharoile. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua e pena i tua o taia. O se tasi o vainga masani i taimi e tā ai le palolo. E whai o le lolofi atu o tangata e tā palolo ma maua palolo. Ai foi la tō e o atu ua tuai. Ua ilunga le la ma ua toe liu sua vaia leia. O le au whaianga la ia e winga iai le muanga ngana lea. Ua e pena i tua o taia. O le upu pena, o le upu whaaloalo o le taele. Tua o taia, o lona winga e o antu ua foi le palolo ua uma. O lona winga, o le whaiwhaianga i se wha moe e le o se mea le lei. O le winga o nei tua i ngā tangata ua toe lolofi antu ma mea tāmpa lolo. Ma tapisi solo, ma whaasusu solo ai, a ua le ai se palolo o toe maua. E mā sani o na tātou whaalongo i upu nei, i tae au asusa. Si aula, se tope tau te unga e o atu foi ua a manta le lotu o na o te mai foi leo le whaife au i lo tātou ainga. Tasi le nei vai nga e masani o na fuatia ai lo tātou o langa i ngā luenga i New Zealand nei. O le whaiwhaianga i taimi o ngā luenga. Mana tua, o le manu usupo e tele anai. A o le pena i tua o le taia,
e alu atu ua le eise mea. Au o le faifaianga. Manuia lau whaasonga le nei aso Samoa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Ele na ua whaafonga ile tātou tunu ile tawalunga foi o le tautua le sunga ya asiava ato ni tuipea ma le tātou Porkalame le nao le mau whaasamo moni ia pei o na yeile nei vaenga le fia meisio le tautua ale Radio Samoa sfulima iwa tolu amo ia ma le tātou tautua pei o na yai luas fululima minute le wate le tu la fitu ia toi o whalofa mwhaatano whantu le tātou Porkalame na uoma nei paanga tina ngā wang nulua ia lilu isa fui mono aiu ia le ngata fo ilia Cecilia tui ngā mala whaatano whantu maa lole sui fumruia ile nei fuwanga ole a fiafi le mafa fiti sa wapati talo fatu ya malo le soi fomruia male tanto Porkalame pe one yai ya le nei fo ya so farile ya la to lunga yai ya le telo fe amngaluenga le tanto tinu vanga nai o te fangaluenga ile so anta ya o male so sa langa tulanga na ile ni tinu ya lu fasolo a ko kako e ke le alanga e fialu le loku ngiso kai mi ia e pete ia ne musu winga o ile nganga fo ile ka kaunga elu te whainga ruenga wa e tua iai
ia siu ainga e tua ia siu ainga i lau ngā ruenga pe ona masani ei tātou ia ma tulanga o le nei fo ia tunu ia o le tātou porkalamena mai asiava la whaapenanu te Moses whapaponga le tātou porkalamena i le asonga fua ma le vai aso asau i le lofa ma le anga le lei o le atua Lewis for 50 minute o telfitu Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole kesi le Omega Cars. Luas formaliva minuta le tuto na talo le litula valu. Ya, mali tanto por clame fanga solo pe ona ile ni vai ngole fiafi. O le sole sa fa te tai al tanto fenga pa lo tala i titel matu tu malo o le vai maunga tolu.
Ia te lona watu sile fia umal risonto le na foi fainga palota. Ia ma e mole tole fa te tele le matu I tu malo. Ia me se la foi nei sui tau va pe ona tau va ili tanto fainga palota ili nei foi aso. Ia e le mo uma ni va. Ia le taimi e fa pena ona filfili ai le tu malo. Ia e fo le taimi le filfili ai le tu malo. Ia le unga la le na pe ona ia le so. Ia le mai tau atu le manu malo mai ai ia le sa avea ia ma minista o tupe ile paya inga na se mavai atu nei ia tu langalana le wa ia ile tanto wa fainga palota ia ma filfili ai le tu malo lau timu ia ile tofi faipule ia le tu vai maunga tolu ia te lola o ku malo umai e fainga palota laiti lela ua mai ele fainga palota lu tu malo ia pia ia pi o nei ia vai maunga tolu ia o le sila tu malo o safatulua nela e mai tawatu le wata pena masau ni fo safatulu kele mo ki ngoa se mo konga sa ile ku I po le ale sopo o yesia so fainga palota safatulua pi ona yelanto fainga palota laiti ia pi ona fuofuina I se teimi lanta mai tulangala na pe ona ia le fainga palota mo le so le wa mai le fainga palota alisima tu malo ia pia ia fo I loka me ki kua ia le la sa uni le fainga palota matu safatalua ia I le o te mamau se temi ia tulangana o le sa filfilia ma avea ma faipule lo matu tu malo ia tai o iseu ia le mai tau watu ia o le o te filfilia fiku se lau mon tupu palota le vai tai o iseu ia male sunga le minista ia lau timu ia woi minska ia liso le ua mawale risotto le na fainga palota ia la tau ma mole sila fia le tantu tinu ia to afa ila tau pe ona tau vai le fainga filfilinga ia mai tau watu ia le ua malolo ile sunga ia tai o iseu I ke loe ka ilo ia pe lang mai tau watu o le tele o fale palota le malo mai palota sunga ia lau timu ia ia mantua fo ila o le sunga ia te o iseu o le sa filfilia le tu malo e avea ia ma sui ia faipule ia o nganga oifia vai monga tolu ile paya inga o lo fa nga solo nei ia ai failo male filfilinga te o iseu o le aliliu e avea ia ma faipule o le fast mantua la oi ia o sile fiu mai tatou le vaanga le na toi mana toi suia lo vaanga fa o fai toi fai lau fainga palota la titi toi fai le lau fainga palota peila o nei ai ia le so ia la sa fati no ina le fainga palota le na ia ma maua mai ele unga le na ile nei aso ia fai si ma o le va fitu se la montupu palota ia o le se senga le na lau timu ia mi se te yo se upe o nei ai ia o le sa se eile no foa ia o le tu malo vai maunga tolu ile nei fu vanga o le fiafi tu langala na pe o nei ile fainga palota al matu tu malo opia ia ma ua tu lai mai ia le sunga ia lau timu ia o le sui tu tasi mai le matu tu malo vai maunga tolu ia ma o le foi ua filfilia le matu tu malo e vea ma fai pule ia o vai monga tolu ia tu langa lana pe o nei ai e ia le taimi foi le e manui ai tu ai nga vai nga fa pe e ia foi taimi e le manui ai o matou o tangata palota kailo iai ai e fai siki nga inga kero kanga kai alu paloka e fai siti nga ina telo tangata alu palota ya tu mai lola ya matou ie fai palota e o e vote kamalanga lo iai le I marele ai fa moe le I ile ku wako le pe kuana I lima e oi ia nga ile o ile sisui kauva a mai lau kala e ile sisui kauva a mai lau kala ai umangi e kasi sui kauva ke ke palo kai ala ua lava lau se lengi ngai mo e fa kau se pirka ker ko ai o ila le vaanga le na pe o nyale ese ai nei
ia fina ngalo malangona o le au palota pi o ne iai ia mai e tupu ale na mea i so o se ai tu malo ia wala wa foi fainga palota pi o ne iai ia lela mai tau atu o fainga palota lana matou tu malo vai monga tolu ia pe o nei kasi le ku malo ke le i matou ia pia ia vai le mai kau aku fai sito tele o le matou i tu malo le na e le lau mai e koe sia vaenga ia ma ua le tue filfilia tai o li se o le sa se ei le no fofai pula le hita pipi ia ma ua malolo i nei ia i le tauwanga pi o nei le whainga palota ia le ua tula i mai ai ia a lautimu ia o le sui filfilia le tu malo vai maunga tolu ma o le sui independent ia po le sui tutotasi ia kako kalia leo le mako whainga paloka pe a se e aku i kua wara aku sa whaka foi leo tiro mai lopo a whenma to whainga palota lai titi lena ia o tu ia foi o le sui o le hita pipi ia ma ua toe li liu nei lona mafau e tau vai lalo fua ia le whaatua i le atua sama ua tasi ia kako saungiungi ma tatu whaatali le vaanga lena ia po whea foi o le atua ia le whainga palota lai titi lena a sia matou tumalo sa fatalua ia pe ona ia whainga filfilinga ia po le foi na palota lai titi ia pe ona ia le nei tausanga ka lo fai Lua se forma le 5 minuto na talo le valo And I swear when the moment is coming, I'm running.
Yalana onai fa fianga so fifloi mo tanto ile nei foi vanga la fiafi ya male tautua le Radio Samoa. Ina watas fuloro minuto le tona tale o le valu. Ya atale valu ya ona se tu foi lo le tanto por kalame ya ile tanto por kalame pe o masani ile tautua na itina o le talo mo e. Ne tanto fa silanga lo tonu mai ona fa nga solo foi lo ne tanto wa musika ya se ia pa ile tu le valu o le tanto por kalame pe o masani ile. Awani ngalo saulo mingo le tusio le songa fa atasi ai malelo mingo le wafilfili e mawai fa lupengo Samoa isi sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o alanga upu o le mata fai yo ya le matai le faingo le fa la vlave pe yo le fa poiponga ma liwo le so singo ainga fesila fa inga o polo si I fa alo fa la ngingo le kalesia ma le telo ngana fa lo longa fitu se fulu tala no tau na lo fisalava Radio Samoa le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue Manukau e te mawai. Mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua ta silima iwa tolu, lua no lua ta silima iwa tolu pe tangayane ele shop Radio Samoa .co.nz te whaima yesau oka o a tātou tusi le nā ia pe amanau mia. Laise tātou wha silsilanga lewa taunu mai a tau le nei a fiafi tū malo si umu. Ole a ia I fale ula le saufa inga le tupu. Ma mapua ne ia I atu papa I lau futi ma papa ele. Au wao le to a inga ia wao. Ole to a inga foio a inga tupu umo Samoa. Ma tau tele to e savalia foi le availoa. Na ulua I asa ai papa o Samoa atoa. Ai fua le leo e pei o le upu e fai I le moto le tui manua. Awa e whainga tālau whaasaunga Samoa leo mamala. Mātou te whaatulo watu I au na totofia le tua, whaatulo watu fo I le paia o Samoa, mai le taisa masamo le tui manua se ia pa ia le tai ula ulo na whanua. Mai malai tele se ia pa ia fili mapule tuu, o pa ia fai o Samoa le ngawha tauli maine se mātou whaamatalanga, tulou na lava. Ai whaapito au ngawha le nei whaasilesilanga, I tupu mai e, o polo ma ngawha e maluai le nei tu malo o si umu, o loa lala ma papa a au I sini au se talia, o le pa ia awasa a somua ma ainga lua, ma liu mai tu ma le ainga sa tu le fale lua tu la fale fofonga le alantaua, uta ile ua ma le fale tolu, o se upu mai muli vai ma maoto le tofinga, wa tau nuu nei sini New South Wales le tusi faa alo mai le tanto I tu malo mai Samoa. O lea e talo faa alo atu ai tupu. Mai e a mai show paolo mangafa e malu ai le nei tu malo si umu. O lo alala ma papa a ao. I siri au se talia. O le awhai le tanto fonu tanga I le aso sa. Aso tolu o me. Lua no. Ile no whanga pei ona ta ua I lalo. O le tuantusi o ne Great Quay Hill Community Centre, onos Fulmaleono, Kavanagh Street I Great Quay Hills, New South Wales, lua lima fitu au se talia, ile taon whale fiafi. Mana o mia so o tau finangaro le tusi na au mai Samoa I sio tanto I tumano pele o si umu. Ta alo si ile lofo le tua, ta atu lo o tau so I fua man so matomola, ile na aso ato whaina. Mo nisi wha matalanga, wha so tai le telefoni o le ofa, o iwa fitu valulua. O fa, o iwa fitu valulua. Wha fetai sainia li mawhai pule o si umu. Sini au se talia, o lo o sainia le tatu wha silanga lena, ile awa male whaloalo. Olo iai se pol kalame ati na e aia nga vaa tau tupe po le Pasifika o lo langolongoina le ainga Pasifika i Aotearoa. Wha le leia to mai tau tupe ma wha te leina vanoa. E au si ai wha tawina o whale po home ownership. O nisi nei o mata upu talanoina. Fuafuaina o le paketi. Fuafuanga mo le tewina o tupe. Malama I awala wha pitoa e fsoswani ei ainga.
ina ia ausia ma sauniuni mo le whaatawina o se whale momua. O le whaamoemoenga ia lango-lango i ainga. O le Pasifika ina ia mawhaio na whaa mautuwina ainga, maisi au ngā tupulanga, mo le lumanai ia taunuu le sini, ma le whaamoemo ia whaatawina se whale. Whaamalosia ainga ina ia iaia latu to mai whaa o ngā ina, o le seleni ia po tupo, le sefe ino tupe, ma ia se fulu valu tausanga a ngā ilunga, ia no fo maupe sitiseni New Zealand. O le nei por kalame ofo ina atu le lango-lango, e le aise tutongi. O le wha malumalunga, o le tamaitai pule sili, le afionga ia tupuola roini, le alai auloto. Tanto o wai whaatasi se aso o aso nei. Aso luas furumaleiva o Aprila, aso ono me, se furumale tolu o me, po le aso luas furumale fitu o me. Whaia lei te puke o tara, mo nisi whamatalanga whaaso tai lisi pe sa mino le whau. Ile o luatasi, ono whavalu, iwa lima o. O luatasi, ono whavalu, iwa lima o. Pe imeliane ile lisi.pesamino pennytrust.org.nz ya mo nisi vaenga te fia malamai. Pasifika Open Day, mana tua le wha mo le Pasifika Open Day mo atai au. Aso lulu, sorry, le ai wo Pasifika, aso lulu sumariva, Aprila. Ya o kako le wa me, longa winga, ya o Pasifika or kamarina. Suli uma tu ya sau sio vaiata Samuela. Ile whaaloalo tele, ile awa e tatawai, e talo sanga tuai le mamalu le ainga poto poto. O suli uma o tu ya sau sio vaiata Samuela, ma ona tau ainga uma i totonu au kilani. Ole a whaia se tātou whelo inga mua mua whale ainga. Ile aso se furuma le lua o me, lua o lua no, whaia le imanukau mo le talano ina, o le tātou wha moe moe ia iuni lua o lua no i vaisala. Wha mole mole, wha so tai mai le numero le o lua tasi, tasi wha fitu, iwa iwa tasi o. O lua tasi, tasi wha fitu, iwa iwa tasi o. Mole address manisi wha matalanga. Wha whetai tele, sei nia le nei wha salalaunga, fui mono Luisa, Paraha Sefuiva, Tuia Sau Max Malama, ma famuina lailoa le tātou wha sila silanga lena ile nei fuivanga ole afiafi. Aleza tatu fa silanga le watenu mai tau le nei fuivanga le fiafi tu malo si umu. O te le tu la lata ile lave lave o le vau Samoa. Mai le matau whanua o saua sa ia pa ia le la ngoto le ala taua. O pa ia o Samoa tainane pa ia o le tua o le afata ia i maunga wao. Ai wha pitoa se vala au le nei tu malo si umu. O ngafa e malu ai so si umu i au kilani nei. Alo mawha nau wha le tala le lei ta lofa lava. Ua loa le tātou vala, e sa tu watu le lango, e sa tu watu le lao lea, e matua whai aise malolonga. Le nei la o le a tātou wo atu le masine lima, ua tatau loa na tātou mafuta, e le mawhaio na ngalo a fia i siona vau. O loo io mai pea, tu lou le tusi tano sanga le kalesia, a le Alpha Pifel Worship Center si umu, ua fausia le malu tau poa i le susunga tiu lama maunga tai. Pa ia lava lea i le afifio o tama o le fale, ia te o matuia, le matua mausua lii a la latai sa fuyane, ma fale ata.
lau feta lainga lutui mga mausa alo male ngata yala fale tua ia afifia lelei sui fa tau yoane fai fe au lango o mano yoelu fanta siamani fale tua muli auma tupuola itula o lupe umanei e tolu maile fui muli vaima moto to finga tama fana wasi umu fina ngalo mali lion lo tato itu malo e fia faya se tato fono ile aso lua masine lima lu oluono faya lea ile lao tu la pou se forma le lima imri evi mangele ile tu la lima tato ta pena se mea mana ya wale tali tonu o le toe ta lava lea mau loa ma le fao tulou e le to iai se isi mea tato te pisa isi umu awalo tato itu malo au mai lau taitai whaaftai tele to whaiono tu pola lafi tu tala epa tala pou ile telefoni le olua fitu luono iwa fitu fa luono olua fitu luono iwa fitu fa luono ile ava male fa lualo Leite tanto fácil silanga fa malol so fo maua o la tato fono asonga fua lo so mai o le aso fa melu o luono e faia ile no fuanga masani Monroe Sports Center Mountford Park tasi valis fulu way Mount Rowe Monroe mai le tulas fulu ile tau se pa is fulu marelua ile awoli o le avanoa e tato te fesila fa iai ma le kone sulo Samoa le afionga ia fe mata palusalue fa polelua e tatala le vano mo sui e kalesia maftanga fala putonga maso se samo e fi awai o le nei fantasinga o le awai mai foi sui o le Auckland Council e tala no ina fa manuyanga mo le tato i tu malo e au fi ai tano sanga mo so tato no fanga o tangata Pasifika e fausia le tu malo manrewa a mai ele fono la songa fua o lo saunia le tau maftanga mafa le awoli so ai lea man le whaata singa, wha le masina a le whaliu le la, ia mo tua a sina, mai le se furu ma le lua se ia pa ile tu le lua, i le aso ma le no whanga la valea, e te tala le nei whaata singa i so se tua a fia awai. Wha mole, whailo atu i le mamaru le kalesia, wha lapot potonga ma le tātou tinu, o loa lala i Monroe mai si tu mano tua oi, e awai mai monisi whamtalanga whafsotai le Asa Foundation ile o luatasi ono tasi valu o whalua. O luatasi ono tasi valu o whalua ile ava male whaaloalo. Pe alana paunane e tātou whaasilsilanga lau tanu mai e tau le nei whaivanga o le fiafi. Ya, na paulana ne tatu fasi silanga lau tanu mai le nei ya fiafi male tautua le radio Samoa fulima iwa tolu amo. Tamwhaila wafo i se mawhai ina ia manino le lele whaafonga o na laukewa ia kuiniso tatu fasi silanga ia e taule o manino le lei le nei ya fiafi masalo ia ai ono tulanga lava fo i pe o na awina mai tatu fasi silanga e taua lava fo i le wha manino mai. Ia o nei tatu fasi silanga ina ia le leima manino lau whaafonga mai so se teimi lava ia e awina atua ia tatu fasi silanga i le ava ma le whaaloalo. Ia o te lola pauna tatu fasi silanga vanga na ai ia o iei si vanga e te fia maramlama atili ai ia ona eval aule le tatu laina lua no lua tasilima i vatolu lua no lua tasilima i vatolu ia ma le tatu au whingaluenga ia e te malamalama manino le lei ai i nisi nao vaenga molo si la fia. Leo te tolu minuta na tāno le valu tātou e tātou peselea ia o nofo sauni mai na itina mo le tātou porkalame ia o le tatalo mo oe ia pei ona masani ni vanga le fiafi. Fatalo fatu se uso ia Michael te toe maro se fuamanuia Mike fatele fatasi mai ka kurpesele mo oe Michael. Yo, te Vinci Leonard alo fatu fatele fatasi mai ia aole i se antul tātou porkalame i naitina o le tatalo mo oe.
ia manu felelei e pepe se fia fia ia souma ao itanei e alu matau toai o uma faufaunga lupe o levau se ilele maia e te alu maletali momoli lau tusi e te moli mauina lo unofo maletangi momoli lau tusi e te moli mauina lo unofo maletangi le maua sa umoe talu le manatu sunga ia te oe e te fao malo i o uma fao faunga watasi lava oe malingi lingi lemu o loi mata malefa ano anoa uala vai alea e fai mata limoau i le fa ano anoa uala vai alea e fai mata limoau i le fa ano anoa ae matia osio na ola e peio le aso a motu lilo atu aleto e vaia ai ona osio fa atauva ua mafu te vala vala o nave o etu inu mamao ta te vala vala ta fia faia oni a pau e lele atu ai le tosau te sai li lau pele ua vea i le atu lau lau mai mau o fua fuanga sa faia ua le tau lau o loa inga natu i alo ufatu tofa o elo tofa o elo au e ona i pespesenga la mafoi le nei foi vanga la fia wale fa fonga mai le tatu tino ina wa 3 minute le wa te aile tu la valu ya le fo fa tasi mai ia naitina wale tatu por kala me pe ona masa ni ile talo mo oe ya mai se lava foi le tatu tautua pe ona masa ni ia fia so freile ia o vai aso te tasi o le ala vale tu ai nga se olo e a fia ai ya masano po fa lua fa tolu ona e alu vai li fo mai le ila se swing ya awe te popole
a mai alo whaatuatuanga whaatasi ma le mātou whaatuatua. Ia ma le tātou porkalame o le tatalo mo oe. Le a tātou si mai e tue ilu mo le atua ina ia yeilo na anga le lei whaatasi malana whaamalolonga mo oe. Ile nei fuiwango le a fiafil melea o si mai e le whaafonga whaapoponga o le tātou porkalame o le tatalo mo oe. Ole
mai lau whaafafonga anga le nei afi. Whaamalo le soifua maua le langi mama. Whaafetai i le alofa o le atua. I lana tau singa mana i ate o tau mai e. Mātutua i taitai o le atunu, taitai o e ka le sia ta mama tina. Ai mai se le lautele o le mamalu o Samoa. Whaafetai lana taitai inga mana. Ua tātou e tau, ua tātou o le aso mua le neyo. O me, o le tau o le te ulu ai, o le tau e te ulu ai funga o la au, lau o la au, e tau o le oto me le pālang. I o le ua tātou waulia manuia wha malo le tatalo, wha tālo wha apito atu. I o tātou ta mama, o tātou tina mātutua, wha malo le tau wivi, wha malo le tau walo e ui, wha ingatā o lo o tau whiangai. A o lo o tau puno nau pēr matali tonu. O le atua lava le tali o so se whaafita auri. Ia po le a lava ni au wala wha inga tāna uia mai. O ia u au maia i tātou whaafetai whaamalo. Ia o salo me mito le moele nei whaaftālo whaatu. Sa iwa tulo tole au mispati. Ma se whao pōponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo oe, tātou tatalo. Iova au lo mātou tama, ke riso lo mātou wali i whaaola. E fia whaia e o mātou loto ma o mātou wanganga. I le atua mātou te talitonu ma tāpua iai. Le atua o mātou tua le atua. Le atua o le vavau se ia o i le whaavavau. O le atua o ananafi se ia o. Se ia o mai nei, se ia o lava i le whaavavau. Whaafetaita mātou te tatalo ma si i atu la mātou polo kalame le nei a fio mai pa i mai lo wanganga pa ia i mātou ta ia sau ia e whaapea i atu loto mau ai mai se le uso i atalo sanga o lo tatalo ma tapua i mai a inga ta mā pa i atu pa i ane le atu ai au mai le mana o la wafio nga mātou te whaitauina ia whai lea masao au wale so i fua manuia o mātou tangata ona o ke riso o mātou wole atu ai. Amen. O ta tātou whaamalo si le nei a whiawhi. O le tātou tusi e whaelea a whaitauina a matai tūloto. O le lua le korinito a. Lua le korinito o lona mata upu mua. O ni whai upu o le a ma whaitauina ia. Tūloto o mamana. Alleluia. Ia whamanuina le suafa le tamalo tātou wali o Yesu Keriso. O le tamai ona le alofa muti vale. O le asua foi e ana whaama whanwhananga uma. O le na te whaama whanwhanaina mai a te i mātou i lo mātou puapuanga uma lava. Ina ia mātou mawhai o na whaama whanwhana atu i a te i lātou ua maua i se tasi lava puapuanga i le whaama whanwhananga ua whaama whanwhanaina ai i mātou e le atua. A wai pei o na tele ia i mātou o ti ngā o na o Keriso ua whaapea o i ona tele o le whaama whanwhanaina o i mātou e Keriso. Pe a whai ua puapuanga tia i mātou ua whaapea ina ona o le whaama whanwhanaina ma le whaolaina o tau o loo matuanga lue ma le ono sa i ia lava ti ngā ua mātou ti ngā ai pe a whai foi ua whaama whanwhanaina i mātou ua whapea ina ona o le whaama whanwhanaina ma le whaolaina o tau. Whai upe fitu, ua tu mau fo ilo mātou whaatua ia te outou. O loo mātou i loa, whaapei ona whaatasia outou i ti ngā. E whaapea fo ili whaama whanwhanaina. A wale au soe, mātou te loto ina i outou i loa lo mātou puapua ngā. Na o mai ia te i mātou i Asia. Sa siri ona mawhatia tele ai o i mātou. Ele i au ai lo mātou malosi. Na o lava ina mātou masalo ai a mātou woti. A o i mātou sa i o mātou loto le manatu. O le a oti. Ina ne i mātou whaatua ia te i mātou wau. Ia whaatua i le atua. Na te toe whaatuina e ua oti. O le na lavea i mai a i mātou ai le oti e matualeanga. O lo o lavea i mai nei foi. Ua mātou whaamoe foi ia te ia. Na te lavea i mai pea ia te i mātou. O la paulo lava le nei. Na i whai upu ia. Tasi ma suru lua. O tau foi. O lo ofe soani mai i le tatalo mo i mātou. Whaalonga atau. O tau foi. O lo ofe soani mai i le tatalo mo i mātou. Ina ia whaafeta i atu le to atele. Ona o i mātou i le alofa. Na o mai a te i mātou. Ona o le to atele. Whai muli. O le mawhai tau. A wā o le nei le mea mātou te mita ai.
O le maua la mātou loto fuatia ifu. O le wha... O le paia ma le wha maoni. O le paia ma le wha maoni. Ma le loto le lei e te tau i le atua. E le o le poto wha le tino. A o le alofa tu no le atua. O whai ai la mātou wā mio i le lalolangi. A e siri lava ia te o tau. Ia. O nai malamalanga. O le tusi a Paulo. O le tusi a Paulo i le e kālesia i Korinito. O le sa ai o le sa te peona tātou whaitau atu. Ai sa tele ni whaafita uli na whailoa i mane. Na whetau i male apostolo le ai tau mai lava i. Ai le ai la walunga mai lava i le amatanga o le mawhaitau. Le whai upu le atu loto. Ia whaamanu ina. Le atua o le tamā o le tātou ali. Kai kau fwoi maoe. O Yesu Keriso. O le tamā e ona le alofa muti vale. O le asua fwoi e ona le wha mawhanwhananga uma. O le na te wha mawhanawhanaina mai a te i mātou. I lo mātou puapua ngā umalava. Ina ia mātou mawhaia. Ona wha mawhanawhana ati a te i lātou. Ua maua i se tasi lava puapua ngā. I le wha mawhanawhananga. Ua wha mawhanawhana i mātou. Wow, whai mai Paulo. Ti ngā whai ngata oni upu. Ti ngā ni whai ngata o mātou wha awhea ngai. Ai o le mātou wha mawhanawhananga mai le atua. Le ai wha malosi atua i Paulo i le e kāse sia i Korinito. Awa ai se tele o ni wha awhita ulina. Na wha awhea ngai ma le apostolo ia taimi ia manai ma le au whai ngā luenga. A o nai upu mo o tau e popoto ia fionga le atua. O le winga o le mea, o le tele o le maufa alave lave o lo fitau i nei ma le apostolo. O tala inga, o tangata, o lo osofa ia Po le apo o fea o tuai ma la unga ai. Po o fea o apo ia tuai. Ia alai ai lava le fili lai fea alua i mai. Ia se pia te tupa pia mai le tanga ngana Le tanga ngana tulo ia se whaalongo ia Se whaalongo ia. Ia se whaalongo. Pia le winga le nao le tala Ia a whai e toa tele fo i le whaatinga. I te tau fo ina o le tinga. I le apostolo mai o lo tala ina. A o upu wa mao mai a whaapea mo le tātou ngana lau tele. O le wha mawhanawhananga tinga whaingata. A lai, o fea o iai. O fea o iai fofonga o Paulo ma le au apostolo. O fea lai iai. O fea le maua mai iai le wha mawhanawhananga. Sa moa nā tātou te whaafofonga atu. E mai le atua. E mai le atua. O hawhainga tai o tātou a inga. O le tinata talo. O le ta mata li tonu. O le mātua e le tu ulafo ina le. A tau ta talo ma whanau ma mea whaapena. Pei o le winga le nā. O le nai mawai le wha mawhanawhananga. Ma le wha amalosi iai wha ale tonu i a inga. O fea e wha asanga iai. O lunga ama mawha tele foi. Ua le lava le malosi i a inga. E iai tai o tau e ka le sia i a poti a kono po ai lava o tau ngā lulue. E mawhai o na maua mai ai se upu o le wha o le alofa. Ia ma maua ai fo i se tatalo. Vai le tā ua o le nei mea o le tatalo. Le ai whai mai ai Paulo i nei whai ngā tā uma na mātou o iai. I nei whainga tā uma le wha ai umai wha apea atu lo te whai mai. O tau fo i o lo fe so ani mai i le tatalo mo i mātou. Ina ia wha awhetai atu le toa tele. Ona o i mātou i le alofa na o mai a te i mātou. Ona o le toa tele. Tu loto masau ma le uso ia tamsanga. Ma tātou uma ua tātou māsani a tātou wofa atasi mai taimi o whono tatalo. O inae lole ai tu lau o lo ngutu male upu. O inae tatalo ai si iatu a inga, si iatu whanau o awha fita uli o le ola o le ekalesia. O ngā luenga o lo whaia le ekalesia o fea o iai tai. O fea atunu o iai ona o le tala le lei. O fea le pule laa o le atula i mai ai lo tai le nei vai aso o fea ni mafutanga tina o lo iai le faletua ia po tai uma fo io o le ekalesia o fea pei le fai mai Paulo le fa tai mai Paulo fai mai o le tatalo mo i mātou ina ia fa tai atu le toa tele ona o i mātou
Na o mai a te I mātou. Ona o le toa tele e tā ua o le nei mea o le tatalo. Sa mo ai, o te mātatalo lea e whaai uai le mātou wha mālosi atu. Tu sai wha apea sina tatalo. Sina tatalo e whau ile. E maua mai ile whai upu le wha le whai mai ei paulo. Iau lea la wa ma wha ngā ina mai tatalo lea fionga le atua. Le la a tatalo atu. Ta mā. Le wha tatalo wha atatau iei ta mā. Wha awhetai. O oe o le ta mā o le anga le lei. Le whai mai eia. Le whai mai eia. Ta mā e ona le alofa muti vale. Tu loto. La mea nai taso o ai. Lea fo i ana le mā whanawhananga uma. Lea. Ia whaamanuina le atua o le tamā o le tātou ali o Iesu Keriso. O le tamā e ona le alofa muti vale. O le atua fo i ana le whaamawhanawhananga uma. Vai mai, o le na te whaamawhanawhanaina mai o le tamā whaafetai. O oe o le tamā. Mauai whaamawhanawhananga uma e te whaamawhanawhana. E te tali mai, e te whaafofonga. I le tangi atu, i le si i atu o lima. O a ao, o au taitai. O ainga uma o mātua I taimi wha tamā o le mātou, taimi o wha awhita uli, taimi o le mautonu, taimi o wa ai atu iei le pōngi sā lea tau, pe e tau wanga I mai I mātou, a o oe lea tu wae, e te wha amawhana mai, e te wha amalosi mai I mātou, I le wha amawhanawhananga lea tala noa mai ai lau apo se tolo, ua una I loa me tau o wha awhita uli. Mātou te le I o I mea ta mana o I ai paulo. A o le nei ua mātou whaitau atu. I le whaafetai. Ona o le whaamalosi mai I mātou. I la mātou ta talo ta mā. Whaafetai ta mā. Whaafetai loa lofa. Whaafetai loa ngalelei. Whaafetai le atuai mo taimi o mātou lotu yafi. Taimi o le anapongi. E ta mā matina mātutua o māfutanga uma o lo o iai ta mā. Mātou te talo atu ma whaafetai atu I lau afia. Ia avea nei mātou wa ai atu ta mā ia ua fionga. Ia avea lea mataitai I mātou. Ia o mātou loto te tele le atua. E ui na ta ua le matautia o apostolo. Ai na wha moe foi I ta talo au lotu ma atu nuupo e ka le sia ta mā. Ia wha apena foi I mātou. O le mātou te talo lea. E ala atu ia Keriso lo mātou alii. Mo mātou tangata ta mā, fusi mai pa I atu, pa I ane pa I ifo, fa aloto te tele I mātou ta mā, ua maua fo I le nei vai tau fo, ia fai fo I ma fa mālosi ia I mātou, ia fo wai fo I la mātou va ai I la ua fio atu loto, ta mā, fai mai mātou, nga e feta lai, mātou ole atu, e te foa I mai atu loto, mātou te sā ili, ona mātou maua lea, mātou te tui, ona tō ina mai ai lea ia te I mātou, ta mā whaafetai, pa I atu, pa I ane, pa I ifo, I le nei afi, I la mātou māfutanga, ona o Keriso. Amene ma amene. Ia. Tolu fitu, tasi lima I watonu. Tolu fitu, tasi lima I watonu, vala au mai, o ani, whaafita uli a tonu nātou te whaalongo lava I a sauma lana tala noa atu. Ia whaapena fo inisi o ilunga o le social media, tau mai lava I sau. Ia ai, watou māsani, awhai watou māsani, lewa ona tau whaafafonga, watou māsani, mātou te whaonga ina lava le aioni o se vala au mai, e mātou te tatalo atu ai mo, o le ingoale nā la tātou polo kalame, o le tatalo mo, oe, ia, o le atu ia tu loto na te amataina, ia ai mita ia malaina, tolu fitu, tasi lima I watonu, tatalo. I le whai upo le tolu, aleluia, whamalosi ai le au le nea fiafi. Ia whamaluina le atua o le tamao lo tātou ali o Iesu Keriso. O le tamae ona le alofa muti vale. O le atua fo I ana le whaamawhanawhananga inga. Aleluia. Ua feta lai le nganga o le atua e ala ilana apostolo Paulo nea fiafi a kolonito. Ma ia whamaluina le suafa o le tamaa o lo tātou ali o Iesu Keriso. O le tamae ona le alofa muti vale. O le atua fo I ana le whaamawhanawhananga. Aleluia. O ai tātou se sulu whai ai. Tātou se sulufai le tama, tātou se sulufai le atua iona au mawhanawhana. O lea na ia fetala iai, wala au mai a tea, o na o tali atu lea, ma
Ma o whaali atu ia te o tau o mea te tele ma le whaingata. Vi ia le atua, haleluia. Tu ina atu ai fo i lana whanau o mamai tonu a inga whale mai. Haleluia. Ta ma o oi o le atua e lewa ai ai mata. Sa e whaatu ina la salo o i mātou o lo ma lo i le laulangi. Wha amalo lo mātou whatu. Ka nesa toto maualunga suka ma isela ma yulu ai sili ona e wha amalo lo i la mātou va ai. I le suafa Yesu. Amene. Amene, wow. Tolu fitu ta silima iwa tolu vale au mai whaatalo whaatu. Io tātou ta mati nā mātutu. Ale au whaia seisi a mātatalo. Ia au mahalo atu mamita i fo ia sau. Po ia isisi pese vala au mai. Io vau aulo mātou ta mā ke risolo mātou wali i whaola. O whea mātou te o iai. Ta mā i le whaapea o le ale ai se vala au ona le iai leo se. Ona le iai leo ni manao i o mātou tangata. E iai manao. Ia po le lava o le taimi ta mā. Ia po le fia whaalongolongo foi. Ia mati ute o lo whea ngai iai le atua. Ai mātou te ta talo atu mo a inga uma lava ta mā. I le nei vai tau o le olanga i whaafi tā uli e whita iai ma i mātou. Ia ato nue iai i mātou e solonga le leile atua. Ai mātou te tatalo e pei o le tatalo a Paulo. Ia mātou maua le anganga o le apu se tolo e whaamalo si atu. Whaamawhana whana atu i se tati le atua. Tatalo o mō mātou ta i tai le atua. I to tonu e ka le sia le atua. E le whai ngō fie le atua. Le vainga le atua e. Ma le tai ina o le lafu mā moe le atua e. O Yehova o loo leo mai moe o ia. Ele ai se mea e mativai. Mātou te tatalo le atua e. Ia ua fionga le atua. O loo ti wai le atua. O loo tatalo ai. O loo apo ai atua ai. O loo fe talai mai ai la ua fio. Iso o se pule laa o loo tula i ai la atou. Ta mā o le taimi le nei, o le taimi o le ti mai. O le taimi o le faa avanoa o mātou ta linga. Mo le mātou whaalongo tu lou. O whaalongo whaaleanganga. Ma le whaalongo fo ile, e se fo ile whaalongo whaaleanganga. E se fo ile whaalongo whaale tino ta mā. Awane i o mātou mamae whaailoa i te tonu. Ia mātou mafutanga whaale e ka le sia. Se tasi o lo fia maua le tatalo. Po i se ainga o iaini whaafi tauri le atua. Ina ia mawhai o na opongi mai le atua e. Ma whaao ngā ina ua fionga o lo o e whetala iai se o se pule laa. Wale atua le wha wheilo i ina o e o lo fia maua le malosi o e o lo fia maua le mautuo a inga e o lo fia maua le mautuo wha aipoiponga e o lo fia maua le mautuo wha nau le atua e o lo le lava po o le lava foi le atua le soifua wha le tino lo mātou o a uma utu ai ngā mana onga o lo iai le atua lea ua mawha o ngā ina ma mātou ta talo atu ia ua fionga. O se o le atu e te fōa i mai. O se sa iri na te maua lea. O se tu i atu ta mā e te tatala le atua e. Whawhangu i mātou le atu ai, ta talo mo lo mātou wala lata ma la wafio, la mātou mafutanga o i mātou lava ma oe le atu ai, ne ingalo ia i mātou, o lo ia a wafionga le atu ai, o e o lo whao ngā ina vi ia haleluia vi ia la wafio ta mā, ia o mātou loto te tele po le ale, po o fea le mātou le iloa i le vai aso ta mā, o le au wala lava le atu ai, o oe le leo mā moe, e te wha tonu mai, e te wha iloa mai le atu ai, ala mātou te ui ai le atua wha malosia, maua le malosi, ta māti nā le atu ai, wha whetai mo e ka le sia, wha whetai mo le ngā luenga tele o lo whaia, a wale whawhangaina o anganga o mātou, o mātou anganga, a wale taua o mātou whaafea ngai le atu ai, i oe wha le tino whaingata, a o le wha le anganga ta mā, lea mātou te o atu ai, a wā o oe e te iloa mea uma, i le suafa o ke riso, amene ma amene, ia, tatalo. Ia, tatalo mo i la tau ua wha vai po ua tau solomuli mala ua fionga. Kono liso e lua mata upe e lua wha. A wā ole pupua ngā tele, a toa male atua tuvale o le loto, na o tusi atua i ate o tau, maloi mata i tele, e lei ina ia whaatinga ina o tau, a ia o tau i loa ai, lo ua lofa,
lo alofa ua matua tele ia si o tou. Aleluia, wa fesa lai le nganga o le atua mo oe mau tuangale le afiafi. Aleluia. Iai nisi ua utoi solomuli mai le whaoletanga. Ale ua fesa lai le nganga o le atua e ala ilana fionga. A wa o le pupua ngā tele a toa ma le atua suvale o le loto. Na o tusi atua i ati o tou maloi mata i tele. Pai mai na tusi atu le apostolo nei o Paulo i a kolonito maloi mata. Ta ua atu iai lo na lofa. Iai taimi tātou te wha vai vai ai matato solo muli. Aleluia. Awa feta lai le nganga o le atua mo oe. Aleluia. Fai mai. Aleluia. Awa te fefe. Awa o te yasi oe. Awa se fesepa te paha. Awa oa o lo atua. O te wha amalo sia oe. E moni o te sosoani yasi oe. E moni o te tau fia oe lo lima tau matau. E yai le ami o tonu. Ile suafa Yesu. Amene. Praise the Lord. Wow, ia la wa. Hallelujah, Jesus. Tama whawhetai. Tolu fitu fitu. Tasi lima iwa tolu. A o iai se manao. A o iai se ia po e oli foi. Wa tali lea li i sauta talo. Wa e loa le matango fio lea li i malau wa ai atu. Vala au mai tātou fau. Tau wha i wha amalosi i le tasi. A ole a o ta talo. Mo tātou tūpulanga. Tātou tūpulanga uma. Ile a foi. Ile tele o whaafita uli i lātou te whaafea ngai. Ona ole televave ole soifuanga o tātou iai. Ai mai se lava i lunga ole social media, i telefoni, ia aile e ngata fo ili nā. Ia o mafutanga a tātou whanau maisi ta maiti. Po wai i lātou po ole lei po whaalele lei. A ia whaao ngā ina tātou whanau, ia tātou whaamalolosi iai. Ina ia avea i lātou ma whaata i ta inga. I mea olo o iai whafoatu o a inga. Ta mātou te whaafetai i la wafio. Mo mātua ti mai ma mātua ta talo. Ma e olo o puno nou le atua ta talo mo mawha. Ma le au ta talo umai a inga le atua e. Mātou te whaafetai le atua. I lo lātou ti mai ma lo lātou tau mawhai. Ta mā ia e whaasau ina mai a mātou whanau le atua. Malu pui puia i lātou le atua. Mātou te tatalo i le whaalongo. Ia whaalongo i le whaalongo le tamaititi. E fia usitai le atua. E usitai i le tamama le tina. Whaao ngā ina o lotu a fiafi. O tatalo o i a inga le atua. Ai mai se tima inga le atua. I le taimi o le asavali atu o le alu i a onga. I'm praying for young adults. Le autupulanga le wailunga le. Se funu wono, se funu fitu, se funu walu ua mātutu atu. Le atua mātou te tatalo. Whaasau ina mai i lātou o le whaalongo. O le waaia mata le atua e. O ina. Awa o ina e sau lava le ti Apollo. Le ali o le neila lo langi. E tau mawhai e totoa tuaini. Mawhau whaunga ia mātou whanau. E mātou te tatalo le atua e. Ia e malupui puia i lātou le atua e. Sauanga i lalo i intermediate. Sauanga i lalo i primary school. Ia e maisena ia mātou whanau i e vasenga la iti. Mātou te tatalo le atua e. Whaafetai i whaia onga. Whaafetai i e olo o waaia le atua. Whaafetai i chaplains. Whaafetai i e olo o counselors i to tonu a onga. I le ulu a onga. Deputy teacher i te tonu a onga ia Ed Henrik leo te mana tua le ingo whaapena ia listala epa olo oi le Mangari College oi uma whaia onga lea tua e whaafetai lea tua olo oi ai a walea o ina o mātou whanau a ola mātou te talo a nga i a paulo lea tua e malona nau lea tua i whaafita urina na ia fita ia ima ia lea tua na iloa e paulo olo o talo mai e kale sia moia mātou te tatalo i whanau manatua le tinala e punou manatua le tamala e punou manatua le lotu i le asosale o i aima mātua manatua mafutanga le atua o mea umana o lo tape na aina i o lato o langa le atua malu puipuia i lato o mātou o mai le nei vai tau le whenga i aima lea o ina e lunga la lo la mātou va ai atu le atua i whaia onga ia male sosia po
po mea o lo fa o nga ina ye tupe a wale o ina o ilato iso o se fale a onga le atua fa manuia mato fa nau fa fetai mo fa ya onga le atua o lo lato fa fe ngai fa fetai mo e o lo fe so ani na ya mato fa na witi fa to a mata onga tama e talo fai tu watu malima o le tina le tu wai i fa ya onga ye le fa pale pale ye lo lato i loa na ya mato fa nau i lalo i preschool ia ma day care le tu wai e talo fai tama e tu watu a wa o lo fai nga luenga matua ona ole a inga tama mato te talo ya lo fangia i lato ia le alofa o le atua ye o lo va ia i lato ma o tu watu so e mai le afiafi e to e avatu fia o la na saunga le muta ma tu watu le atua o la fia o le atua pule te tele e te fa lau te le ina te fa ai mai le nganga le atua ina ia manuia ma to fa na matua ma e o lo o so te tasi o lo fai ngā luenga i fafo atu a inga mo lo lato manuia ona o keriso a mene ma a mene. Haleluia. Suka manu malo Yesu keriso esu ina suai le au fai ngā luenga le asua i sunga i whawhea ngai ngā mawhale sua o lo whape naona launga ina le fina ngalo le asua. Aleluia wa e fesa lai lava sa mai ala ila wa whiongo pa ia. Aleluia. E manuia le me au ina asia i lau upu e leso i fwifua mai. Ai manuia le me te fina ngalo i ai sa mai ia whape naona whaonga ina lau whanau mo oi ma lo fina ngalo ele tala ina o lo fina ngalo ele ngase le li sauni uni atu mo le aso pa ia po le sakala meta le tua i le aso pe atu sai ma lo fina ngalo lo masu tua saunia ia anganga o tangata la tote li liu ma fo iatu o eta ma wa wifi to alo fio mai. Aleluia. Ia fa amalo sia fo ia ministry atama ministry atina au talavo au fa ailia o nga sasa ma wa o lo fina ngalo lea ia fa apoto le fa na wale atua. Haleluia. O le fono te talo foi o le malosi lea o se ekalesia ia tu ina atu ile ia tu na atu o la tu mana onga ia atu e wawa e fete lai lava. Aleluia. O le nofo le me lilo iai le sisi ese e mau o ia le Paolo Leona le malosi uma lava o se whape atu o lo o malu ia malo o lo watua se fatua ia te ia ile suafu Yesu Keriso. Amen. Amen. I love te tuloto. Ia a tonu le ata talo mo mauta o tangata ngasi whapena ia a lava le taimi maota o tangata mātutua maota o iai e o lo ngase o le tino ma le mawhauwhau ma le mawhauwhau tātou te o iai sa moa e tolu fitu ta silima iwa tolu ne i utei ua whaale tonu a mātou laina pe a o le anganga ia tātou mātou whaalongo atu le tō wala au mai ia e mai se fo ai le vai ai lo mātou ta talo mo tau fai mai le a fionga le atua. Salamu e se lautonu mono na ni fai u. Ia o tau vivi i atu ia Iova. A wae le lei o ia. A wae wha avavau lava lo na alofa. Vivi i atu o tau le atua o atua. A wae wha avavau lava lo na alofa. Vivi i atu o tau le ali o li. A wae wha avavau lava lo na alofa. O le whai ava venga te tele. Na o ia lava. A wae wha avavau lava lo na alofa. O le na whaia le langi i le poto a wā e whaavavau lava lo nā alofa. E matango o fie ia atu lotu. O le na fofola le lalolangi i lunga o le vai. A wā e whaavavau lava lo nā alofa. O le na whaia malama te tele. A wā e whaavavau lava lo nā alofa. O le pule i le ao. A wā e whaavavau lava lo nā alofa. O le masina mawhetu e pule i le pō. A wā e whaavavau lava lo nā alofa. O le na whaia ai kupito. O ala to ulu matua lava. A wai whaavavau lava lo nā lofa. Wow. Ta maa whaafetai a wai whaavavau lava lo nā lofa. A wavi ia laua fio ta maa. Mātou te o atu ma le vi inga e moni o lo a watu o mātou mana onga. Ai mātou te o atu ma le vi inga le atua. Mātou te mawhana ma o mātou loto te tele ta maa. Pe a mātou whaita watu i au a fionga. A wai whaavavau lava lo wa lofa ta maa. Si i atu li nei a fiafi le atuai. Ma o tangase ngasi ma lava le atuai. I New Zealand nei le atua. Mātou i te talo le atua.
tu ainga ngase o lo iai le tu ai mātou ti tatalo ye o lo ngā po o asia si atu e tatalo mo i lātou i o po o e o lo tatalo tāpua i mai ainga o e o lo o asia si atu le atu ai o na o wo o lo i ta mawha awhetai ta mātou ti tatalo i lau wha ma lo longa ta mā si atu i lātou i lau a fio pa i atu pa i ane ta talo mo ta mama ma ta mai ta i fu ma i le atua staff uma mai le tu le pule se i o i le o lo tu le ina kololi le atu ai lo ave ma ave tau mafa ma tu ti ta talo le atu ai asi si atu so se maota nga se le atua fa malo sia i la tu e o lo fe ngai ma ta utonga le atua ni mea fa inga ta o lo o iai o la fa fe ngai le tua mātou ti tatalo wha mawhana wha atu lai wha manatu le atu ai a o iai le ola o lo o iai le nei taimi o lo ola pea le atu ai wha moe le atu ai i le poto fo mai ai siri ai lo mātou wha moe le atua i lo wha mawhana whananga le atu ai mau wā venga e mawhai ona e whaia i a ao ma lima o tamaitai a lii ma fo mai le atu ai mātou te si atu so se maota ngase New Zealand atoa le atu ai o ka se tele o matalo mo nai tangata o lo maua le dementia ta talo le kanesa ta talo o ka le tele o diabetes o le suka o lo tele inisi o lo tonga fiti ai le atu ai o a uma i tu a inga ngase ta ma tau te talo si atu ila o fio o ai lava o whaafea ngai ma ila tau po o tausi e whanau i a inga po o asi atu i doctors i a lato appointments po o atu le atu ai i physio o a uma tu aiga tonga fitiga o lo iai ila tau ona o le malosi ia toe mai mātou te tamalo ta talo tama ia e alofangia le atu ai ia iai le wha moe le atu ai te talo mo e olo o atu e avatu le upu le ola e olo o asi wha ta alofa ta talo ma wha fia ma wha malosi iai tama iai le ua fio mātou te talo tama so se mo ota tangata mātutua e tua e mātou te tatalo e tāua ma sanga tāua ia i mātou tai lo wasi si atu whaafetai i a ao ma lima o e o lo tausia i lātou e ua whaiga tāle ngā o i o le tino a o lo wha moe le atua whaafetai whaamanuia i e o lo whea ngai ma i lātou tama i le tausinga le atua e mātou te talitonu o tonga fitinga o meto tia o lo whaafea ngai o lo o iai e fesoaso ani po o a lava i tu a inga ti ngā o lo o iai i lātou mātou te si atu i la wafio le atu ai mātou te tatalo le atu ai ta maitai mali i o lo whea ngaima i lātou i le alofa i le mata ata le atu ai iei le file mua la wafio po ai lava si te iwa mata fefe na i o mātou tangata mātutua po le a lava pe popole ia va ai atu le atu ai le mata fia ma le nau mai o le au fai ngā luenga mo i lātou le suafa o ke riso le atua mātou te tatalo le atu ai i e o lo fai ma fo mai i nei fo i le no foanga le atu ai le au nanga e le fai ngō fie mātou te tatalo e iai le mālosi o le tangata a mātou te talitonu o lo wha moe o lo wha moe la ua fio le atu ai e alu atu ma le upu fia le atua i tonga fitinga e wha au popo ini metotia o lo wha au ngā ina au wale so longa manuia ma le toe malolosi ma fo i mai i a inga o e olo i tutono ma o ta ngase ta talo mo le uti o le au fai ngā luenga ta mātou te iloa e olo sa iri ngā luenga o ai lava o apalai le atu ai a ngai so se mata ngā luenga mātou te tatalo iai le alofa tu noa le atu
ai le mautonu le taimi e fai ai latou interview a fai o le mea lea ua e taʻitaʻina i ai latou ina ia galulue ma tagata i te tonu ma o tagasegase tamā matou te tatalo ina ia faamanuiaina sa ili galuega faafetai i le matagaluega o le soifua malōlōina e uma o loo i ai mai le tumutumu se ia oo mai lalo ia tuai i le fito i tonu ia fonotaga ma mea uma ia iai le atuai le fealofani ma le fetufa ia ma le fegale ai e mafai ai ona faatino o latou tiute i le suafa o Keriso amene ma amene suafa malumalo i su Keriso e tuina atuai alii ma tamaʻitaʻi leoleo mo le latou galuega sama i le faigofia latou galuega e faigofia ona oe lo masouatua e tuuina atu ai alii ma tamaʻitaʻi sama ia faapena ona faaaʻaupegaina i latou le atua tele o taimi e awhaina ai tutomo ainga aleluia i tamā matina aleluia i ai fo i taimi e lima te se e tamā listina ai whaafitai o loo i ai se ngā lue ngā lofa ali ima tamā i tai leo lātou te ulu whale ma fsosoani ale ngasa fo i lea o whanau tamā e tu ina atua i ati o i ai le file mu tutono ainga tamā na e whaia lava le tangata i lo lava whaatu sapa ia o le tale ma le fine i a lofa le tasi tamā wa mātou wa aia nei vai taimi tamā i le tele le awhaina o tina tamā ai mātou te tuina atu i lau fio o oe o le atua sila e te sila fia mea o malava tamā iai fo i se le leinga e so e fo i mai le tamā ma le tinato e fai le filo inga whaapea I love you mom, I love you dad, that's the way of life ia a mai le whanau to e poto whaapea atu ia wa fio mai le li o le ole a mai le file mu i te solo le ainga o se ainga ia Yesu o se ainga i fia aleluia e tu ina tuai ne ia fiafi lau whanau tamā o oe lava e te mawhaia mea uma aleluia whai mai le mawhaia tangasta ai mawhaia lau a fio o na toi tu whaatasi se ainga ua whapena o na male pelepe aleluia whaia lau finangalo i le lalolangi pei o na whaia le langi suafa Yesu amene ma amene wow. Whawhitai lava tamā mātou te samoai tolu fitu ta silima iwa tolu o le tatalo mo oe a whai o le nae e vevesi ma bisi ia tu ilalo loa e pe te mapu ilalo ma e sao whai ilalo ia wala au mai wala au ia sau ia pe tala nofo ia sau e mai e sau se mana o ia te o tou a o lea o le a o faitauina le fionga le ale atua o le salamu e valu tolu o le matango fie ia ma mauai fo isa tātou tatalo i o tātou o langa ma le lalolangi o tātou o la aile nei taimi o le tatalo i le atua ina ua whaasawa ina o na tangata le atua e aua nei e le fetala i mai le atua e aua nei e le tali mai aua fo i nei e mapu ui o le tatalo le a asafo fai mai tama aua vai le finau aua fa auta ua vava o e ua ita ia te oe o e ua ino ia te oe ua latou fa amaua lulunga ua latou tonga fiti fa lilo i lo nuu ma latou tau pule i e ua na tia e oe ua latou fa peane o maia ia tatou fa umatia i latou ia leto e fai manu ia leto e whanatua lava le ingoa o Israelu. A wana lato wha tau pule ma le loto ngatasi. Wa lato whaile whea ngai te e atu i te oe. O whale ia o e toma masa isa maeli. O mo api masa hakarala. Tau te malama i mea ia. O le au vaenga lea sa whea ngai ma le ta itangia le whanaunga Israelu. Ale asu e mai e isa tātou tatalo mai ia mau whaau ngā ina fionga le atua. Ma ia o mā tatalo ia. A tono le atatou o ia Israelu i le taua o lo vevela nei ma tau mai lava e whaasea lava ia Israelu e whaasea lava le vālea ma
Wai fo Iran. Iran. O kaise malolosi pe atatou whaalongo atu. Ai wa ai, le atau te whaalongo ia a safo, longo a safo i o se tu a inga vai o a safo le tu boi le te leo. Ta talo a safo mo ona tangata. Vai mai o tonga fiti whaalilo lilo. O fai, mai o fai mai o mai tatou wha umatia i lātou. O na winga. O lea e whaasanga na i le whanau ngā Israelu. Tātou te iloa le lei lava. Ioi tātou te au ia Israelu. Ia whaape nā le tangata mi o tonu ia Iran wa olo o iai fo i Kirisiano. A o le winga o le tatalo. O le winga o le tatalo. I to tonu fo i o New Zealand nei. Ma lo tātou wa ai isi tu a inga o Initia. O Filipino. O tangata o Saina, o tangata mai atu nuule, ma lo tātou fo i wā ma le tātou wa ai. E whaape nā fo i le tātou wa ai. Ne i te iwa, wa tātou wa ai longa lanu, ma tātou whaapea e matautia a Samoa. E matautia a lat mua wai o a Samoa le lotu ia sa umana. Ia whaafetai vi, ia le atua i lo tō anga i le lotu vi, ia fo i le atua i lo olofa i ai. Ai tātou o le tatalo e whaapea. I Israelu e a mai o te tatalo o te wha moe tu mai le atua ni upu i lo ngutu o te tatalo ai ta mā o mātou si i atu Israelu e pele i lo loto ai i le whainga o le nā o lau tau tala wha ape nā tu lo ta mā mātou te i loa foi e pele i a te oe le ola o le tangata o wā o oe na whaia na fōa i le ola na maua i le ola o lo mātou ola i nei o ai lava i li liu i lau o fio ma tu esele le feita ngai a o yaini Israelu o whapena o no usila fia i lau fio. Ai mātou te tatalo i le itangia ma le fōwa le ina le atu wai le aso ma le aso i le tautanga i le taimi ma le taimi. Tatalo ta māpi o le tatalo a safo le atu wai ia e alofangia le atu wai pa i atu pa i ane le atu wha saunga le muina i lātou i whaafita auri e tele o lo tātou whea ngai o lo lātou whea ngai tatalo mō tai i le tala noa ina, i le tō whā, ia i le tō whā mai lau a fio, le tō whā pa ia, le tō whā ua lātou i loa, e moni, mātou te i loa, ia ola o tangata ua avesea, ai mātou te tatalo le atu ai, o lau a fio i te sila fia, ia malu puipuia Israelu, ia malu puipuia fo i Kirisiano uma, o lo i te tonu Iran, ia ma Jerusalem atoa mātou tele i o iai, a o sa mātou wa ai wha ale tatalo ta mā, si atu le atua, ia lava ia le fōu vale o le tangata i lau fio, ia lava ia le loto ti ngā, ia lava ia le whaalongo i le whiri, ia lava ia le atuai, mā whauwhaunga ua leva matuai le atuai, e le mawai lo malo, ia whaataitai pei o Paulo na whamai, whaataitai imitate me, whai mai Paulo whaataitai ia te au, a o whaataitai ia Keriso, ia e whai ngō fie ta mātu lo i lo ngutu o na whai o le atala. Ai mātou te tatalo o lo o iai, i to tonu o Irani, i to tonu o Israelu o lo o iai le atuai. E ua e tō fia ina le atuai, e wha malo si atu, e wha saunga le mū mai i lātou, whai mai o laua fio o le, you're the God of the cattle, o lafu manu o le afe maafe lafu manu o le atua o le afe maafe o lafu manu i maunga le atuai e te wha pele e te tai e te leo le atuai mātou te tatalo i le leinga le atuai na o lawa fio lava e maua ia li liu le tangata se ia li liu le angasala ia li liu le ita male feita ngai o lo iai le atuai ia whaafofonga fo i Israelu o lo tatalo mo tangata o Irani ma ia atunu e o lo mana o mia le atuai ina ia whaaola ina i lātou le atuai le tausi file mu le atua raise up peacemakers inside Israelu ia ma Iran fo ia le atuai awale solonga le mātou whaalongo atu na le vevesi ta mā whaalava mātou tatalo o lo mātou o atu ai ila wafio ia maua le anganga o asafo mātou te sanga o atu pea i o numa i le suafa o Keriso amene ma lo wow ia le suafa malo Yesu Keriso siti atu ai ia
whanau ia o onga, le ngata lea o whai a onga te mā, wa e whesalai lava, haleluia, le iau a whingupa ia. O te mawhaia mea umalava, ona uia o wha amalosi mai a te au. Haleluia, whai mai Paulo ia Filipi, a o loo atua e wha atua e ia ia te o tau mea tau te mātiti vai e tusa ma le whaula i o lona lava vi inga e mana o le atua i lona vi inga i lana whanau e tu ina atua i a whanau a onga i tutonu a o onga tama fo a i le poto ma le atama i a te i la tau a le ngata fo i le atama o whai a onga lea o ina o whanau lo mātua tua e le whaingo fia la tau ngā luenga e whaingo fia ona oelo mātua tua i ai fo i tamai te whainga tai tu tonu o onga ai sauma whai lava whai a onga ina ia o ina ia maua le poto ma le ata mai i la taulo ma tau atua e tu ina atua i le tu la i le suafa Yesu Keriso ia iai fo i le alo lofa whai a onga ina i ta maiti aleluia ia fo ai fo i le poto ma le ata mai a te i la tau i le o ina o whanau le suafa Yesu amen amen malo tu loto ia tātou te talo sa mo ai tolu fitu te silima i vatolu e mātou te le whaavai lava i le te tangi mai o i le te tangi mai o mātou telefonu ai se a langa lea mātou te whaasasanga i le fionga le atua a le ai a mango le te talo tulou ia e maua lava i le fionga le atua la mātou te talo i ova au lo mātou te talo mo le malo New Zealand ma le pālota mātou te talo le atua ai ua mātou walo atu ia Novema i le Filifiliina le atua o taitai pe fou pe tu mai pe ale national pe suia e mātou te tatalo le atua o ka atava ai atu i wheasua inga le atua e i o te whaai ratu lava e whai lava ma matongi e whai matongi le maa i le sipito e mātou te tatalo i le taitai mafau i sia li i pale mia e iai siana e iai lana whaai poiponga lona to alua ma le whanau e uma asunga ma mea uma o le tau mawhainga i le taita inga o le atunu i le whea ngai malana pāti le atu wae whaalongo atu e le loto ngatasi isi taimi e iai le a inga e alu iai pe a uma le aso le atu wae mātou te tatalo i lau wafio pa i atu pa i ane pa i ifo i a te ia le atu wae o a lava asunga o le olanga nei ma polo kiki o lo wheanga iai le atua ia maua le malosi ia toi whaafouina ia maua i le a inga le loto tele e toi fo iai le ofisa i le siaso na ia lātou whanau malupuipuia whaapena lātou whaipoipunga ia maa lātou fo i moi mitinga a wā lātou whanau whaapena fo i le lau tele o le au sufono uma le kāpeneta mai uma e whai o lātou tiute o iai uma o maoli o iai fo i sa moa o lo tūla i mai ta inga o le leipa o pāti umata mātou te si i atu i lau o fio mātou te tatalo ta mā ia wha i lau o fio ta mā whafonga mai e mativa o mātou ngutu ia e whaatala le ina le atua fina ngalo ma loto o tangata i communities o lo ala atuai mana onga o tangata le atua o lo fire food parcels o lo vaia o lo ilunga o awala e le aini ni mea o no foaita mātou ti tatalo le atuai ia e whaatasi atu ia vatu ia ila tau le atuai ma faufaunga le lei a wale atu waile fetufa inga tima inga a wana na yo mātou tangata le atua fa amanuia ile leipa fa amanuia ile act fa amanuia ile patia mauli o e uma lava da national le atua party uma mātou te si atu ila wa fiota ma ioe wa vevela ta mo enga le atua a wa mātou lofo ile fili la sa ili na ia au mai o latou a latou pona latou po natu lou o lo ngutu ma le afita ma a mai e fai ma mea e whaalea ngā i la latou tautua ta ma a vatu le malosi a vatu le toa a vatu le loto tele le atuai i pātia mauri le atuai ma la latou tula i mai
ma o mātou ta isa mua fo i o loo iai. Ai mai se le alu anga i lalo i community o e o loo ngā lulue le council o loo whaia mau whiri nga uma le atu wae. Awale tangata ma le soifua malolo ina i mea o loo ono nofo ai ma mea uma e tau i le council ta ma tau te si i atu i la wafio le atu wae. A vatu le tomai, a vatu le mataala le atua. Wha amanuia i ai le whiawata i ai le alofa i ai le wha malo si atu o le tasi le atua. A wae le ai sesi o lo ngalue ona o sesi mea e ngalue ona o ainga. E ngalue ona o se vala a wina mo i la tau le nei taimi o lo la tau soifua ma leo langa. A watu nuu ma la tau tapua inga ta ma. A lo fangia le atu wae. A lo fangia communities. A lo fangia le sa ili malo e ala ile tamau a inga fa ale a inga. Tamau a inga ma mea o fa ale tonu i community o lo iai o lo mataala e au community leaders tama o lo mataala e ave atu o matou mana o ia le atua a wale sa ili manuia le atua ile sosia o tupe o lo mafai ona fa atupe ai ia mana onga o tangata ta malu fangia e papa ule ta talo ta ma e fa afofonga mai le atuai o taimi nei e tape na ia le malosi ia e malupui puia i la tau ta ma raise up tangata e tausia le file mu raise up le ami o tonu i to tonu o so se ofisa o le malo le atuai ia sa sala mai ai ma sa wai le ami o tonu le alofa ma le matau i la wafio e fa atino ai o la tau tiu i le taimi o loo tū mai ai i lātou, i le nei vai tau, i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Opa. Whawhetai i mene. Manu malo i so Keriso, i siti a tuaita so atunu o Samoa. Amene. Ia whamanuia i pale mia ma le kapenesa, aleluia. O a fo ino fo a sofi ia ofisa laila. Vai mai Paulo. Aua i popole o tau se me tasi, a ia whailo atu o tau manao, i mea lava i le atua, i le talo le whaatonga atua ma le whaaftai mo le tato malo Samoa, vi ia mwhanele ina sua, whaamanuia i nofo a sofi, aleluia, whaamanuia le sui pale mio, i lato lava i tolo le pale mele, whaamanuia i ase i lato, whaamanuia fo i o mato atunu o savai, a le ngasa fo i leo o polu e tau atu le nu o le tau pou Salome miso moe, aleluia, sa fata e tau atua i fusia. Aloha siumu. Ia vi ia le atua ia whamanuia i o maso atunu na maso wola mai ai. Ia whamanuia fo i taitai o e kalesia, whamanuia fo i ye mautofi no maso samai tu ina atua isi o maso atunu e pele ia te i maso e ale le suafa Yesu. Amene, amene. Ma lotu loto, oka. Whawhetai wa e o ile matale i pata. Whale a lili wa ta amilo. Sa vai i ma. Yeah, manono ma apoli ma oka vi ia le atua. A ole a tatou wo ia. A ole a tatou wo ia e feso. Se i whai lava se tatou. Si tatou tilo lava i le anganga o Paulo. O Paulo fo ia. Fai mai le atou iloa le lau fai tauina atu. Le faa malo losi ai i tatou. Mai o le ami o le faa nauma au auna. O le au upenga faa le anganga. Sa mo ai e tāua. E tāua le tatou iloa o le au upenga faa le anganga. E tele ou to mai, e tele ou. E tele lava mea o lo e malo si ai. Ai ia tatou tau mawhai, tatou tatalo, ia tatou faa pia. Fai mai Paulo. O usoe. O le toe upu le nei e feso e ono. I autou loto te tele i le ali. Ma le malosi o lona mana. Ia o ofu autou. I ofu tau ato atoa mai le atua. Ina i autou mawhaia o na te te e atu. I tonga fiti a le ti a Apollo. A wata atou te le tau matangata. A o ali i sili mawhai pule. Ma ali i o le pouli. O le nei lalo langi. A toa maanganga leanga. I mea o i le langi. Whaafafonga. O le mea lea ia outou tango ai i ofu tau ato atoa mai le atua. Ina ia outou mawhaia o no toutu te e atu. Pe a o i le aso vale. Pe a uma o no outou whaia o mea uma. Tou te tūtū mau ai lava. O le nei ia tūtū mau i outou. Si outou sulunga titi. Lea titi i le wha maoni. Le wha maoni.
o ofu o tau le ufi fata o le ami tonu ma ia fa se vai ina o tau vai i le tau ninga o le tala lelei o le file mu ia fa au popo ina mea uma ona tango atu i le tali pupuni o le fa atua tau te mawhai ai ona tinei o ufano fana mu uma lava alo a leo no o leanga ma ia o tau ave le pulo tau o le ola tanga ma le pelu o le anganga oka au fai tau ina ta mama tu te tatalo lau fa manuia o fionga o matou tau tatala ai le atu ai e fa malosi i matou o lo tu mai ai le nei fe au le nei ngaluega ai fa apea o matou tangata o le afionga o la afionga ia le atua ia ave le pulo tau le ola tanga ma le pelu o le anganga o le afionga o au afionga ia fa mai ia o matou tatalo i le anganga ia so uma lava i talo talonga ma fa atonga uma anganga pa ia pa iatu pa iane pa ifo le atua fa fangu mai i matou au mai ni tatalo fa aloto te tele ai i matou i le tau alo matou fa afea ngaita ma e le o fa ingofie ia o matou mata ala pea i le nei lava mea ma matou matua tau sisi i le fa atonga mo tangata pa ia uma lava fai mai Paulo mo a ufoi ina ia tu ina mai le upu ia te au ina ia o fa malosi ona tautala atu ma fa ailo atu le upu o le tala le leisa lilo o le upu lava lea ua nono atia ai au le savali na ina ia o fa malosi ai ona tautala be ona tatau ona o tautala ai Iova o aulo mātou tama mātou te fia mala malama atili a o mātou nau e tatalo o mātou tangata fai maila mātou anga nuu elea o ia e lau buata ma fai ngata ma a o lau fionga o lo mātou fai tawina le atua tu lou ni mamalu tu lou lava po ai lava le atua o upu o le atua o upu mo lana whana o uma mai le tumutumu se ia o lava i se o la ititi le atua e mātou te fia popoto e tau le tau wha le nganga mātou te fia maua le wha malosi mai i to tonu o mātou e ka le sia le atua e mātou te fia maua le tatalo le uso le tatalo ale taitai le tatalo alea mātou te fia pei o ni tangata ta mātou te saunia pe a sausesi e tangi mai le kālesia e fia maua le fesoasoani le atuai a inga o lo whaale tonu o lo vaaia le ua a mata ona o atu i te tonu e kālesia mātou te tatalo ta mā ia i mātou le tali a ia mātou tau o le tau alea e le whapea e mātou te tau wai luma o i lātou o le tape nanga lea mo mātou au waso mātou sao mo so se tasi le fai mai Paulo ia fai mai ia outou whaataua ina le atua ia mamalu ma ia pa ia le atua i to tonu ia te outou ina ia mawhai ona outou tu whaatu le wha moe lea o lo i to tonu ia te outou o le a le wha moe ta maa o mātou tala noa ma mātou ta talo o le wha moe lea le atua o le langi lo mātou tau unga na o ke riso lava e mawhai ai ona mātou ulu whale atu i le ola e wha vavauta maa po le a lava le whiri o lo tau mawhai au mai niti tu mai niti tapua inga ia i mātou ua mātou talitonu i mea na mātou wola mai ai au mātou laiti ua mātou malama lama ta mā o lo nganga lea awane iai sesi e leiloa ia o mātou tautala lea tautala mai ai le apo se tolo ina ia o mātou i loa tau mātou te le tau i o mātou lima mātou tau i tangata ma upu i tangata mātou te tau i mea tau whaale nganga lea o whea e whai ai e whai to tonu o le mafutanga tu la lata malawa fio le atu ai my personal relationship with God o sau malana mafutanga la lata ma le ainga ma le faletua ma le ainga o tu loto o sanga o mea ia wa mātou o lea mātou te a o onga ma mātou ia o mātou ta mā e mō mātou uma ele moni tangata leo te tele iai tu loto ma sau māu ai mōso o se tangata lava ta mā whawhetai leo na e au maia e mawhai ai o na mātou te talo ta mā whaatoa i mātou ina ia wha mālosi o na mātou tautala pei o na tau o na whamai mai pauno wha mālosi ina ia o wha mālosi ai o na tautala pei o na tatau o na outa
Ona o tau tala ta mā, le atua fisoso ani mai, le wha le anganga le atu ai. Nei sa meme tu lo ta mā, o lo ngutu ma le afi. Nei maua lunga le wha le tino, a le alava i tau mawhai mai, le wha le anganga. Le vala au mai, sau lome sau, e te le i ta talo, ua alu le aso e te le i ta talo le nā, lava i te wha. Ia, i ova ta mā fisoso ani mai, wha mā losi le uso, wha mā losi le tina, wha mā losi le taitai, wha mā losi le kālesia, a fio atu pa i atu i so se fono ta talo, ta mā pio atu, ia i longa ta mā, lo whaatasi atu e ala, i le ngangana ua e tu uina atu i e olo ta talo, le ngangana le langi, le ngangana al wha le anganga, le ngangana e ola ai le tangata le atu ai, e wha amalusia ai, wha amalusia, fono te talo, malava le atu ai, o lo o mātou iaita mā, ina ia o mātou maua le anganga le ia paulo, mātou te fusu, ma o mātou whiri lai a oti, e fia wha ngungu o mātou ngutu le atu ai, wha apolonga o mātou mawhau i mea le atu ai, le ai mātou te tū lai i runga ta mā, mātou te tū lai ma whai mea ie whai mai, mātou te o ofu, i ufi fata o le ami o tonu. Ia la o ami o tonu, ia i mātou le atu wai. I te tonu o i mātou o le ale ami o tonu. Le ami o tonu laiva ai mai tangata. E te tusa le aso sā, ma mea lai fai le fale a, o lai alofa, lai loa mai alo uso, o lao te alofa atu. Wa uma ona wha maangalo le sise to e wha maangalo le sise, ia to e au mai se wha maangalo pe a, mea wha penata mātou te ofu wai wha se e vai o mātou vai le sau ninga o le tala le lei. O le file muta ma e wha apopo i nā mea uma le tali pupuni o le wha atua. O ka se matautia le atu wai wa uma ona e tāpena ina mea uma mo i mātou. O lo i to tonu au a fionga. Mātou te tatalo i a mātou nau le atu wai. E wha alongo i lo si ufofonga le atu wai. Mātou te manatua le fuafuanga o le lalolangi le aso mua. Whai mai na nunumi le lalolangi. Na nunumi na atum na pongi sā. Whai mai na ona whai atu lea. Pona whetala i atu lea o le atua. Whetala i atu lea o le atua i le pongi sā. Amen. Ia le malama lama a sauma. Ia le malama lama. Whai mai ona malama lama lea. Whai mai lea fionga le atua. Wa va ai atu le atua. Wa le lei lea. O le aso mua lea. O le fuafuanga. Ia haleluia ta mavi. Ia oi. Ia oi wha mangana i mātou. Ia ufa gia o fionga ta mā. Mātou te wha malo si ai. Ma mātou ilo ai ai mātou. Po o mātou sāva vali. Po fai taua ua fionga, po o alo lo fātu, o ta mā, tu uatu, le atua i la ua fio. I le siwafa o kevisi. Amen, ma lo sau ele o yesi te talo ia, oe le mawhai ona, ia, le ia tato minute, nai minute ia te toe, whawhetai sanga mo talo whai, ai ana mawhai na vili mai, i olo na winga i mawhai fo ina vili mai, o na te talo mai so se tasi, le ai o iesi te talo ia, ma lo sanga le te talo, ma lo whealo whani, ma tau te manatua, ia e wala au so o mai, i vai aso uma ia whealo whani, tama, ulungia, le tama ia wha malua, ia tō nina, le laki si malu leana maua le talia le atua ile ainga tala meli talo fai o ena mātou fia maua o liana ia tonina o haifo ile le tamaya fa malua le wata e uma o haifo ile ia le uma e talo le auma lili ma le ainga po ai nisi na fea ngai ma le la e uma tu ia tu loto na fea ngai ma ni pupu nga po wa amile ali yo to ye pele ya auto ye le ata talo tu loto mo auto ye wa uma lava ni si le a to tau ma fai tu watu ya tu loto awa si talo atu loto ye ma se si me oi se talo ai ya mana foi popo ye I can, if you like. So for Yesu Kristo tu ina suai nisi o mawai whanonoanga o whisalai lava Yesu Kristo.
amu ia e whaanono wai whaama whanawhanaina e whaanono e leo langa nei a lo iai leo lai whaavau o umana saunia e Yesu Kiriso mo o e maua wa ia whetalai o ia lava o le ala upu mole ma leola e le aro tu lava se tasi le sama pe ale ui atu ia se ia aleluia o ia whetalai foi aua le asu atu vale o tau loto i o tau whaatu atua i le atua whaatu atua mai fo ia te o sele me no fai o tau ma o tau lo tama ana le ai po o fai atu ia se o tau o te alu e sauli se me no fai o tau a fai foi o te alu e sauli se me no fai o tau o tau sau pa mai ina ia iai o tau whaatasi mau wa umana saunia e le atua le ala mo i tātou aleluia o le tātou wha moe moe le o le o lai wha vau e sele me e whainga tai le o langa nei e le whainga o fia le tātou o i le atua aleluia whai mai e lau tele le ala e tau i le malaya e lau titi a le ala e tau i le o lai wha vau pei lava o whai mai pei lava o aso noa o aso nei o mai aleluia ia e tu mauma lo wha tua te loanga o se whai sina o talela i titi a au auna i le mato a inga e le tasi iwa walu na whaola i naisi o mato a inga ai e whai ama o tau whai atu tama se ta malolo ia ma le mato e kare sia o te le taua ai whai marisa man e ai o te tu mau lava se i o uo i le taimi e wala au mai le tu la tu mau ale tama mai le tasi iwa walu i le tasi iwa lua wha na malanga i lo simato ainga. Na tu maulo na whaatua o te tali tonu ua iai o ia i lumo le no whali o le atua. Yes, aleluia. Whapena la le whaamoe moe le po ai lava o whaanoa noa. E tato te whaanoa noa i le o langa nei. Aua umana saunia i le atua le ala mo oe mau i le olai whaavavau. Aleluia ia stalo whaamanuia fo ina yo pa anga le leti o Samoa aleluia o fea lo fani o ulungia ma le whanau o atonina ma le whanau aleluia o Paulo foi malona ainga uma i le suafa Yesu Keriso o solo ia iai le whaamalo longa le tua ia te o tau wa ia festalai o tau o mai a te o tau uma i singa ina mafsia venga o ia malo lo ai ia taso a moina la namo kalameli ia taso a moina la namo me ia whao ia te wa o ia leanga maluma le lotu maulalo o na tato maua lea o le malo longa mo tato nganga salo foi le nei fale so si taimi o te urufia i nei fale falongo ina le mamalo le tua famanuia i le nei fale famanuia i le ipule aleluia ma le faritua ia pasta Bonifacio ma pasta ane aleluia famanuia le au fainga luenga le nei ala leo aleluia famanuia foi le au ona ya salome so staimi tau talangi ai la na fionga pa ia ya luatu ma le mana la upu ia se nganga ya inga ma foi mai foi ya oi wa fa so alo fio mai famanuia foi ya talo sanga pulitio aso ma ati mafa ya tuliloina ila ul famalo lo mana famanuia foi ya ati ai poi o afa Tauli ile suafa Yesu Keriso mato se sisi atu ai lo mato fatu tua ma lo mato tantonu ya toe famanuia foi sia mato e kare sia famanuia le sunga ya sau si ufanua seu aleluia famanuia lo lo fafo ma lo fale famanuia le tina ma le no foalo sama au le vi inga ma famanuia foi ya toe lo suafa Yesu amen praise the Lord malo vi ele tu malo tu lo to malo saule o le ala vana ele ava no mo sau a o le ala u kango e kava ma piki mai nga mea o ko ilenga e ka wole le tio Samoa ya luima anima o la ti ai fieta talo mo tiute mo le mi pole fa misiona ma le fa so oina o e kale o le lalolangi o lo fia maua le ali le tuto ina o e kale sia foule ile o atu inu mamao initia ini mai se lava intia ma Afrika Uganda o West Papua o lo iai fuafuanga o e whapena i fiti o lo iai fuafuanga e moi o laita ua e whapea e iai ele tala lele le lo tele lava pasi tele lava e o lo fia maua o le tāua ia o lo tātou manatu whapena a wa uma o na tātou ai wa tātou talitonu wa tātou maua ne i te i lava wa tātou whaatala le ile
whaatala leina o i tātou. E pe ai te tatalo ai, tatalo mo e kalesia uma, tai uma o le Pasifika mo atunuu. O le Pacific Two Nations e tatalo uma mo e tapenanga mo Autalavou mo le o atu le atu ai o le toto ina po le amata ina o e kale sia fo ina e vele ngata i le malanga atu mato e o mai i manisi au wā e o lo vala au i le atu ai mawhai ona wha missionary ini tausanga ia poni nai tausanga ia poni nai masina foi i le lalolangi e ia Nepal o lo o tele o ta ua le vevela ma le ola o le malosi na ia ilo mātou taitai na ia ilo mātou taitai sunga ia lui ma le au whai ngā luenga uma na ia i le ta ua o le manongi o le ali o sa sala lea ia lai ona lea lai ia lai ona tatalo e turi loa e tatau e tā ua ta mā o le e te whaafufunga o mātou tautala i la wafio ta mā i le suafa na e tōwhia na e tōwhia mātou, na tōwhia i mātou e kerisa whai mai e toi whai fo i upa kerisa, tō te lei whiriwhiri au, ai no whiriwhiria o tau, ina ia o tau wō, ina ia tau wō, ina ia tele ni fua, ina ia fua mai, o le ale fua, o whema wai le fua, a fua ia o le anganga pa, ia lei to tonu ia ia tau, o le mea alofa le ale atua na au mai, e ngā osi ailo na e kālesia ia au, tu ia foi, ma mea alofa te tele o le perofetanga, o ia e maise foi le lawinga, e mātou te tatalo ta mātou te tatalo, i le nei wha moe le atua ia ile au o lo sauni ia mele atua o le ao atu le atua mātou te tatalo le atua i le mātou te fia maua i lau fōa i le atua wai le aisesi mau te wha moe iai o le tatalo i lau fio ia whaangai e tia i mātou ina ia o mātou fōa ina ia mawhai o na ave le atua ave na o atu nisi le atua tatalo e le ngata ia lui ma ane maisi o lo tātou whai mea whaatasi tai a o e umai te tonu mo le nei o New Zealand nei o lo iai le anganga o le misiona e auina atu ina ia whainu uma maso o le atua matu te tatalo le atua ia tupu ma ia sanga tupu le atua whaalau tele whaaloto te tele i mātou mea lofa o le fola ina o fionga ia o le tatalo o le alofa male mea alofa le mawhai ona mātou whaia ai tu wia tama o lo tu la i pule la ama se mea o lo iai mea uma tama le atua le uma na mātou whai tau ia wafionga ia Efeso ile nau o Paulo ma mea tau wha ale anganga le atua e wha ofu ai ma ta pena ai i lato o ta pena ua vala awina tama wha awhetai mo lau fo ai le atua ina ia mawhai o na awina atu i lato tama wha awhetai o le Pasifika Nations o uma o lo wha evangalia uma so o se e kalesia le atua mātou te tatalo le atua ia e fesoasoani e whaaloto te tele fesoasoani i taitai le atua whaatula i mai nisi o le atali atu le whai mai ai le upu send me e tula i mai ma whaapea mai ia awina ave tama whaamole tama o mātou tatalo te whaamanuielu i maane whaamanuiele Radio Samoa tai mo lana tautua mo le atunu ia e kalesia so se vaenga ole atunu le atua e mai se Samoa o ia fo i Samoa le atua awale le sila fia ma le lopo o a mea te tupu o a mea o le atutupu ia ai mai se le ola ta pena o le tangata e le ngata i le whaale tino ia o le whaale anganga i le suafa o Keriso amene ma amene koe angi ai mi uke lai koe kasi. You want me to pray? Yeah. Samoai. Ia ole nei ole a o te talo whaaiu. Po ole a lava se mea na e nau mātou te tatalo atua ai au wamisia i mātou. Mātou te tatalo i le atua. Ia whaapea o na whaia lo na whina ngalo. Ai le o mātou ne te lea mātou upu i le situ. A ole
Ma le lava tamā, ta talo mo Samoa le atu ai, ta talo mo mea uma e au uma atu I lau fio le atu ai. Lo mato iai le nei atu nuu, ua mato manu ia ai, ua manu ia ai. Tulo, a mato whanau le atu ai, mato te tatalo ilo mato sao I New Zealand le atua, ia a vea I mato matangata e fia I ai tangata le atu ai, ia a vea whaatale leina a tili I mato, mea olo mato tau tatala ai e ta musue le atu ai, io ta pese I ai ta whaalongo atu oka lale, e selenga ngana I o, e selenga ngana I ta maa, fisoa ni mai lo mato watu nu, sa moa uma mai le tumutumu se ia o lava I se pepe fou o whana wina le atu ai, alo fangia lo mato ta walo I nei atu nu whaingata, alo fangia moi mitinga I a inga le atu ai, e kale sia, mai tu malo le ngata mo New Zealand, a inga o lo wha moi mai sa moa ati nae, si o mato watu nu pele le atu ai, ona tai wa uma na tatalo, ta mama tu ti tatalo le atua, a sia atu le atua, fa fofonga le atua, ia latu la ngona lo si fofonga le taimi e tangi atu ai, le taimi e puno no wai le atu ai, a latu tatalo a latu wana pongi le atu ai, o fionga o lo fola ina, I to tonu o so se pule laa le atu ai, mai se so se pule laa, ta mama tu ti tatalo, ia fa o ngā ina, ia fangu ai o mātou tangata le atu ai, awa, mātou te leola e le aini tai le atu ai, wa uma na wa vala awina o mātou tai ina mātou le ngata I whaale anganga, a o le lautele o le soifuanga I to tonu o malo, I tu malo community, ia e maise nai mātou ai a inga ta mā, whaalava le atua ne I aise mea mātou te rei vala au atu ai, le atua pule te tele, le atua e ona mea uma, le atua alofangia mai, o le aso mua o mea o mātou walo atu, le atua e le nei vai tau fau le atua e to uru funga o la au, to uru o la tau lau le atua, ai aua le atua, aua lava ne to uru le atua, lo mātou whātua tua, ia to uru whātua le tala lelei, le atua e mātou te tau tatala ai, ma mātou te talo ai le atua ma mātou foa I atu, ma mātou tala noa atu ai, o whatu nā le atua I o mātou te tō ina, I le nei vai tau fau le atua, ia manuia le alo atu, sa moa, I le nei vai tau fau, I le suafa o ke riso. Amene, sa moa ai ia ole nā, tau ma o tau le tau whaafofonga mai talo sia, wa tātou o mai le si ui o le polo kalame, sau whaafetai, mo taimina au mai, mātou te le I whaavai ai talo sia, ia o tau manuia sa moa ai, o sa alo me mito moe le nei. O masa iwa tulo tole au Miss Party, wha soifua e. Soifua ia sa moa. Fai mea e
Olea tua
pele kua amene. Ma e whakalikali ya ke ia, ma ke whamalama ya ke oe saso. E ui anga e le mamalama pea i sea, e lea kaimi wa e ui ai. Ai, ka wakwa ma whamalama o e lea tu. Ta lato popua ngā ma mea whainga taha, o lo ta oto ai manuia o lea tua. O lo iai fo i le file mu o lea li.
Onai pese-pesenga whaalenga le nei fiafi mai le sunga ia tui eri te walpini. Ngata foi leo le whaafifianga e meiseo vivi ingo le tua mai le team, Hallelujah Worship Team, ma le pese le na Emanuelu. Te walunga toi le tautua naitina, Salome Micho Moe, ngata foi lea pasta tuloto misipati ma le tato por kalame o le te talo mo oe. Ya, fatasi fo ima le tapo inga a le tina ia talo sanga se yuli politiu atoa. Ma le tanto por kalame le nei fui vanga le fiafi. Ya, onolo ia ise fa le tonu le tanto pou pe ona si le fia le tanto tunu olo o feanga ia le ngaluenga toi fa le lei o le tanto pou le na. Ya, mwhaiana e maua mei le tanto tautua ia ile tanto sfululima iwa tolu a mo. Ya, ai mo le temili nei o lo whapena e maua mai le tātou tautua. Ya, ilungo le Facebook page, meisio le YouTube channel. Ya, mawaenga pi o na masani ai. Toi fo ila le tātou mai a whale leia waenga rena. Ya, ona e toi maua mai leo le tātou por kalame. Meisio le tautua a le Radio Samoa ilungo le sfurulima iwa tolu a mo pi o na masani ai. Ya, lana tautua whaawau pea. Ya, ole tautua na naitina o le nei fuivanga o le afiafi. Whaftai le tua i le malosi a meisio le ola lo whapena ona fua i naitina. Whaawau ai le tautua a meisio le nganga o le lot of soswani mo le tātou tino e ala le i tātou tāusanga. Po le alava le malosi o le tangata o le alava ia le toanga e tausil soifua manoloina. E ia le teime a fia i tātou i ngase o le tino. Ia, ona tātou a ngai le va ili fo mai o i lātou wha upenga ina e le atua i le poto ma le tomai. Wha ono po nei e wha pena ona va ai i tātou. Ia, ai asilinga tali seu se tali mai fo mai. Ia, o tātou tuli vai loa ma tātou te talo i le atua i lana wha malo longa langa o le atua na ia au mai il tangata. Na ia whai il tangata. Na te sila fia fo tangata. Tulanga la na e tāua i te le tātou te talo i le tupa ua pe awha pea wale aia sisi vaenga e te tau ona tātou apa iai ona o mai o le tino wa tātou a whati ai. Ia, ole te talo na i le tua anga le leima pui ma la vea ina i tina le toe tali watu i maota malawa. Maua foi i a mawhauwhaunga le leia wale atina ina o le ngaluenga i le tua i tō vine o whapena ona ngā lulu e ai. Ya mafa fo ele vi inga ile tua pe no masani ai. Ya ifo fa malo longa le tua le tina ya talo sang se yul politi wa toa alo fatu mama sta me toe fa fo sia ilo malosi ya ona toe fa wau le o le valawina ya le tanto por clame ole te talo mo oi. Ya fa tai foi ne tanto wo ma paanga mafuta mai tali ina fo le tanto por clame ile nei foi vanga la fiafi ya ile na fa malo longa ma oto umalava. Ia pi ona masani le tātou por kalame. Toi tali uma le tātou por kalame le aso wharaile lo vai aso asau. Ia, ona toi whaawau ai le maua ai a tonu o tulu te mili nā ua le lei mai le tātou pou. Ia, ona toi maua leo le tautua le tātou radio pi ona masani ai. I le nei nā fo ia vai aso fau. Anei teimi, ia anga leile atua i manolonga pi ona alo tu e tātou ino tu esfut wha minute ona tāna o le tula sfuru.
te ono sa I pea ma le loto tau mawhai e tina le te leo tala atangata ai le mawhai talulo ualofa na ole atua na te si la fia mea uma aluia oi oe asoleanga o seu malo le tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai sei si fainga se si la fia mea uma aluia oi oe asoleanga o seu malo le tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai sei si fainga Ole whawhiwhianga le nā mai le au whaipesa le tia maa. Whiwhianga sili le nā ia te awa ia o le tangata fie whaalongolongo I musika ia ma pespesenga. Lea ua so mai e alo le sunga I le whawhiangainga. Sunga ia nua li tia whafo au lalo. Ia ma na yonalo ia le taleni. Ia mise lava fo'i o le founder o le tia maa. Ia eui lava fo'i na wa iatu fo'i ia ua matua le soifua o le tama. Au lea lava e
I ila le si fonga sunga le whawhiangainga wa a vea ma whawhiangainga. Whawtaila i le atua i le taleni a meisio le whaawawina ia ma le whatu e to tō pēr i le loto e whaawau le taleni. Ia, e ala leo le whaafonga anga le tātua tunu. Leo ua walua i ia mātua talenia i le musika. Whaawau e o nā alo i le taleni. Pe o nei ai ia lau whaipesea le puni ala wa. Ia leo toi pose li lo le sunga le whaawhiangainga la le peteru ma le whaltua ia vini. Ia ua whaawau e o la ua alo ia le taleni. Ia pe o nei le telo musika le wa e mai le teimi le nei. Ia le fifianga sili lai na ua tintilo antu fo i le ua a mata ona saulunga ia tau mawhainga le sunga fo i a fafo au lalo. Ia ma le taleni e pasi atu le whanau ina ia whaawawai pia le taleni. Pe o nei eile au whaipese le tia maa. Ia, ngau kousi le fia uma ia le tia maa. Le au whaipese sa whapengaonga e wha me melo ia ianga whatunga meise. Ia o kama fo ia ka ue koi inga kere ka ue kore mesa koi pese wha slow motion ngai. Kere ngā suga koe oe le ai marku ai. Ia, ole, tia maa. Tele whatunga mātango fia le tia maa. Ia o tele fwoi la tau o te usuina mai. Ia le lai paku mai a kakao ngat pese maa i le whanongono. Ia, anga leile atua le sunga i le whawhengainga mana i o nalo. Ia, awa ia le whawawino le taleni. Sur, mo karse fut. Mo ka fut ke mukero i le maku ai. Tanto por kalamen al tanto tenu le nei a fiafi. Whira i tanto le asonga fua i le lofa mareanga leo le tua. Manuia malolonga nei po manuia fe au mga luengo le soa tau fa soi fuia. Malela to tau mawhai e tinga le tele tala atanga ale mawhai talulo ualofa nau le atu ana te si mea uma aluia oi oe asoleana use umalo ne tausaya e pasa atonu lava e toia i sei si faina la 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 Lova Samoa wa ule nei o kasputi alu a wale sui ale ngila wa ule kio a eva mai ina se furu lima iwa kolu a mo Radio Samoa Vevela a RJ Crichton